jesteś. Kurde, czy panie? No to już 3, 1, Niklas. Dobra, Niklas, będziemy zamykać. No cóż, ktoś musi. No, zapomniałem odpalić. Stasie, mleczko. A czemu ja nie kliknąłem? Ja Nie miałem wiem. 2. Ty miałeś 2 kile. Kurde, to ja już sam nie wiem, czy ja miałem 2 kile. Miałem 2 kile? Pod koniec. Czy tobie, Niklas, nie da się nic jeść? Zawsze robicie smaki. Bo my Kurde, tak, my często jestem o tak jedzeniu głodny, że- właśnie. Ja na szczęście pojedzony jestem, na zapas, żeby Ty mi miałeś nie padnął. jedno na 2 kile. Nie rozumiem, 1/2 kila? Nie ma czegoś takiego. Jest Że albo że kogoś- położenie, bo jak nie dobiłeś, to się nie liczy za killa, nie? A ja bym był za tym, żeby tą grę, żeby wszystko na 0 było. Ja się nie zgadzam. Dobra. Dobra, niech tak będzie. Tu już te kile to jest wszystko, wiecie, tu chodzi o zwycięstwo. Powiedz mi, a ile tam w H1 się na przykład kończyło, z iloma killami można było dużo zrobić? Dało się tam z 30 zrobić, Na stary? solo? No. No to tam robili po 30 parę, no. No to są nieźle. wariaty. 30, 34, tam 30. Tam już takie rekordowe gierki to po 40 podchodziły, nie? Ale wiesz, też tam więcej osób spada, nie? Bo tam spada ile? 160, 170 No tak, tutaj. tu jest stuwa max. No. Ale to nie jest, że zabiłem leżącego, ludzie, to patrzymy na statystyki, które na ekranie się nam wyświetlają, a nie to, że ja go położyłem, to się nie liczy. Bo system teraz jest tak zrobiony, jeżeli ja zneutralizowałem, czyli jak wy to mówicie, położyłem go, to jeżeli nawet ja go nie dobiję, tylko ktoś inny, to i tak jest kill dla mnie, bo ja go zneutralizowałem. No tak, tak się to liczy, to fakt. Dobra, ktoś ma jakieś tutaj sugestie? No, Czekajcie. pustówki bym nie chciał, nie? A może tak gdzieś tutaj, do takiego niedużego miasta? Żeby No to tak na dobra. spokojnie, no. To możemy spróbować tutaj. No. Gotów? Uwaga, 3, 2, 1. 1, go. Cześć Johnny, witam wszystkich na czatach. Co tam słychać? No stare... To co, ale nie bierzemy chcą. po drugiej stronie też te domki, czy tylko z tą lewą stronę lądujemy? A czy leci ktoś tu z nami w ogóle? Nie widzę teraz Chyba tego. nie. Chyba nikt, to możemy na te- spokojnie. A, nie, na prawo, tak. Nie, jest To na jest tych... gadka przecież już, Tak. nie? Tam To na jest gadkę raz, leci 2, team, to my 3. musimy tu wziąć i mamy już dację. Ja już mówię, Ja jak ci wylądowałem tam trochę dację. wcześniej, bo to są jeszcze... Ty jak Rok? Rok mówi, Nie no, panowie, bo tam są 4 lecimy... domy, gdzie wyląduje. Nie, ja ci powiem jak robi Rok. Rok zaznacza, mówi, panowie lećmy tutaj, nie? I wszyscy się nastawiają, zaczynają lecieć, a po chwili, a gdzie ty jesteś, Rok? A, bo wyście tam wszyscy polecieli, to ja mówię, nie Gdzie będzie dla indziej. mnie lutu i se Ja. poszedł gdzie indziej, nie? Jest to jakiś pomysł, nie? No jest to pomysł. Dobra, mamy samochód. To ja myślę, że do Mateusza po prostu podjedziemy. To? To mój lud będzie gdzieś tu zbierać? O nie. Kurde, Biegaj, biegaj, ale biegaj. Nic zero, nie ma. zero takiego zorganizowania, nie? Pod team, tylko ja chcę być najlepszy, ja będę miał. Domo. Ale to jest tak, że w sumie nie Tu ma, zależy u mnie jest plecak, dwójka i pompa, jakby ktoś chciał. To idę. To chodź. Czyli w sumie więcej niż to, co tutaj jest. Na górze? Ja, na samej Niklaus górze. zbiera AKM, a będzie win. Nie ma AKM-a, mam M16 póki co tylko. A kiedyś tam ostatnio, wczoraj wygrał? Nie, bo wczoraj tylko customy grałem sobie. Aha. Testowałem Dobra, te. dzięki. Ale kurde, super jest zombie. Jak sobie Amunicję masz ustawisz- jakąś? Wiem. Do pompy, czekaj, mogę ci trochę wyrzucić. Super jest jak sobie ustawić na przykład, że deszcz pada i że mają zombie maksymalną siłę uderzenia. I tylko pierwsza osoba. To wtedy jest taki klimat konkretny, to cię mogą łatwo porobić, nawet jak ich nie ma tam Chodźcie. tak dużo. Dzień dobry, siema Daria. Nie ma Daria. Jedziemy. Nie ma Ania, witam wszystkich. Temus, origami, takie rzeczy pamiętasz. Dobra, jedziemy, kurde wariaci. Słuchajcie, jakby się jacyś Ale wasi romantycznie. znajomi zastanawiali, czemu dzisiaj live'ów nie ma na naszych kanałach, to im wyślijcie Jesteśmy tutaj linka tu. do NVD. Słuchajcie, może wykorzystajmy to, lecimy tam aż do wody, nie? Będziemy lutować po drodze wszystko.
Nie, to nie. Te kurde... Co to? Dobra. Zobaczmy, czy tutaj coś ciekawego Jakbyście jest. widzieli kask, to mówcie, bo ja nie mam w ogóle. Tu jest Ja kask. biera. To Nie, już... już nie ma. No co za bydle. Sary, tu jest Ale, samochód. ale nie, no u Czekaj, mnie to ciągle ja- jest jak coś. Tak? To idę, dobra. Co To to ja było? strzelam. A jest kask tutaj jeszcze w garażu. A gdzie ty mówiłeś, Lech, że był? Kurde, takie ładne. W tym domku? Autko. A, Stary, tu nie jest, da się- dobra. Byśmy Ej, na dwa to- pojechali. Stary, ta tylna opona jest chyba zrobiona z tego, z gumy. O, znaczy O, z takiej patrzcie. pełnej gumy. Chyba tak. Nie, zostaw go. Zaki jak ktoś chce. Lech, ale nie tak szybko. Jakieś zawieszenie niskie. Dobra. Ja idę do góry. Tu jest kusza, jakby ktoś był fanem. Ja nie jestem Ja, na przykład. ja, gdzieś ty jest? Tu w tym dwupiętrowym, w takim jakby, nie wiem, biurze. No na dole. Dobra, idę. Łapę kusza challenge. Ja wczoraj grałem na same kusze. Właśnie ustawiłem. Dobra, go samochód. Ale nie ten niebieski. Czemu nie? Bo on jest zepsuty. Nie wiem kto go zepsuł. O, to już tak było. A, To już tak było. Jak zawsze. ekipa z żółtego jeepa. Jedziemy. Let's go. O, jakie nastawienie ty. Let's go. Poliglota. Raczej. O kurde. Patrzymy tu, nie? No. Każdy jakiś budynek, hopsa hopsa. Turley Dropsa. No, shotgun. Tu jest UMP, jakby ktoś chciał. To ja wezmę. To chodź tutaj. Na stole leży. Na stole leży na środku izby. Jump shota mówicie z kuszy, żeby zrobić, to zrobimy. Tylko gdzie jest tu? No właśnie, tu, widziałem tu, tego, ten. Tu Tą Mati, wariację tu gdzie ja takie jestem. akcje. Ja widziałem jak strzeliłeś. Ale jakbyś normalnie celował, byś w życiu nie trafił, nie? Tylko jak takie głupoty robi się, to się wtedy udaje. Kurde, no. Nadal nic nie mam. Coś jest nie tak z ustawieniami gry. A co się dzieje? A, Patty dzisiaj grała i sobie mówi, ona ma za głośno. I ty się chyba zaraził, bo ona se zaczęła muzyki słuchać podczas grania. Ja bez w tą grę. muzyki nie umiem. Jak można w tą grę z muzyką grać? Ja gram we wszystkie gry z muzyką. Stary. Zabronisz mu? Zabroń. Tak. No właśnie paradoksalnie, no To tak. no nie no. Dobra, no nie. Dobra, go samochód. Czekaj, ja sobie sprawdzę, bo... I jedziemy tutaj pod ten. Albo nie, jeszcze Giorgio Pola bym tu zahaczył, to będzie zajebiście. Giorgio. Mogę tak mówić? Ojoj! Giorgio Borgio. O! Będzie brzydkie słowo. Niklaus, co ty tam tintolisz? Piję, bo kurde po lewo? gorąco jest. Szybko, szybko, będę pierwszy. A tu, ej, co to jest robione? Tutaj gdzie są Nie drzwi, ma. to jest okno w ogóle. Tu jest AKM. Stary, ja mam Jaka tutaj tyle głupota. bełtów do kuszy, że... To idę po AKM. Tu też jest AKM i amunicja, To jakby idę po ktoś niego chciał. też. To weź se tutaj, Lech, Dobra. bo ja mam M16. Nie wiem, czy widzowie chcą, żebym z kuszy strzelał, czy kurde z shotguna. Gdzie jest ten AKM? Na A, tutaj, prawo od dobra, wejścia. No, no. No wreszcie coś M16 jest. też leży. Dobra. Nie, to, Ty to M16 czy nie? Co? Kłam? nie, no jest wolne, no to idź po nie. A tu jest Skar na górze, jakby ktoś chciał, ale opędzlowałem amunicję, bo potrzebowałem. Go A, po To, jest- a gdzie jest to M16? Na piętrze? Tu jest jeszcze M16 jedne umie, u góry, tu gdzie byłeś tylko Lewo wyżej. tak na piętrze u góry. Dobra. To jakby go ktoś kusza, potrzebował, dobra. To będziemy z kuszą lecieć, Dominik. to jest dużo. I amunicja leży. Byku, powiem ci, że... Nie, jestem pełen podziwu, że przychodzisz tutaj i się pytasz, czy jest grywalny quest Rogala. Gramy w Player Unknown. A tu w PlayerUnknown jest jakiś quest Rogala? Tak. Że grasz i jesz Rogala? Jesz Rogala. A, to nie wiedziałem. A ty robiłeś go chyba, pamiętam, bo grałeś i jadłeś Rogala. Jadłem kiedyś, stary, był nawet Było, cytryna było. challenge, różne były rzeczy. Mm. Nie, właśnie dobrze, że z mojej osoby nie widać gierki, bo... To by strasznie wyglądało. Nie no, wiecie, panowie. Może być.
Wow. O, Hello. Dobra, chodź. nogi chodź, połamane. Wejdź sobie tu. Dam radę, spokojnie. Będzie To dobrze. jest wyćwiczony. To niezły troll z Lecha. Dobra, to sobie zostawimy już, bo nie ma czasu. Podjedziemy od razu pod budynki, tylko jest jedna prośba. Jak ktoś znajdzie kanister z paliwem, a nie byłoby innego samochodu, to weźcie go. Dobrze, dobrze. Ty, ale na co nie ma czasu? Co? Na co nie ma czasu? Nie, bo chodzi o to, Na strefa, nic. nie wiem czy się nie zmieni na tyle, żeby... Bo ja bym wolał te budynki, bo tu jest po prostu gęściej tych budynków. To bije się kierowcą. Tu, prawej. Czekajcie, nie wysiadajcie. Dobra. Każdy po budynku niech se weźmie i... No i dla mnie nie ma. No nie, no Lech wziął je. To nieźle każdy po budynku wziął. Jaki ładny budynek. Tu jest Dawid Kusza, dużo bełtów, bo ty chciałeś. Nie, już, Nie, już mi nie się, chcesz. już bełtuję. Już się bełtło. Już nie chcę. Jakieś dodatki do snajperki. O, albo to tu jest tłumik Mati. do Podbródek do snajperki. O, no, byłby... To jest dom obok tutaj, nie? To sobie weź. Mati, co ty chcesz? Jeszcze jeden podbródek mieć? No weź już przestań. Po jednym Ale wystarczy. Zauważ, że nie powiedziałem, że trzeciego, nie? No, wiesz. Dobra, to jest dobrze. Cio. Cio być. Przepraszam. Jest Wszyscy wszystko mają okej. ten Hem 2 czy nie? Tak, Ja już mam tak, trójkę, tak. kurde. A to mogę się nie chwalić, bo teraz wam żyłka pęknie z zazdrości. No, mnie aż zaszczypiło. No i sytuacja jest kałasznikowa, muszę wam powiedzieć. Czekamy Sytuacja sobie. następująca. Tu jest ammo 7,62, jakby ktoś potrzebował do kałacha. U mnie, u góry. Mam. Tam są pytania. O tak, jeżeli chodzi o optymalizację tej gry, to jest bardzo słaba. Nie, no teraz już jest całkiem okej. Jest lepiej, ale nie. Znaczy mówię- jak się jej nie streamuje, bo streamowanie jej dużo bardzo zżera z jednego kompa szczególnie, No. ale bez tego działa okej. Jest tak, Hem 2 i Armor 2 na moim pomieszczeniu. Jakby ktoś chciał, to widzę, Ale że żadnej nikogo apteczki nie interesuje. mogę, nic. A ja mam 4, to ci potem dam. Opluł MKR, ale ja nie opluwam MKR-ka, co wy to panowie? Nie. To robi Mateuszka. hobbystycznie. A, jest kanister, to ja wezmę. Że tak powiem. I fru hopla, na całego. No. O! Co my tutaj mamy? M16. Ty Lech nie miał apteczek w ogóle, nie? Mhm. To tu jest jedna. To ja wezmę i Dasz ci radę wyrzucę. zabrać? Tak, No, tak. Dobra. Oj, apteczki. Oj, apteczki kolorowe. Nasze. Takie M16 zdrowe. tu jest bardzo dużo amunicji do 5,56, jeżeli ktoś też tam, chyba z 200 sztuk łącznie. Ja już nie chcę. Mamo, nie chcę! Mama, już nie będę strzelał. Ewentualnie skara. Już nie mogę. Ale przyjąłbym jakiś celownik lepszy od holo. Jakiś... Mam poli. To wolałbym. To bym Dobra, wolał. zaraz to się mam. strefa ukaże i będziemy mogli tutaj coś, jakieś kolejne plany ogarnąć. Wyrzuć tą kuszę i weź MK. Nie, bo ja tutaj słucham was. Powiedzieliście, że kusza challenge to kusza challenge. O, dobra, nie musimy się śpieszyć, jest spoko strefa. Kamizela 2 tutaj u mnie, jakby ktoś nie miał, ale nie wiem czy Miała macie być. wszyscy. Ja mam. No to nie. To nie No leży. to nie. No, To se dwie ubiorę. a jedna na A drugą. powinna tak, być taka opcja. Ja. Tak je połączysz. No. Dobra, czy jest tu możliwość przeskoczenia? Uwaga, teraz zrobimy jakiś dziki skok. Nie, może nie ma, ale tak zrobimy. Kurde, jak ja lubię to skakanie w tej grze. Powiem tak, zrzucik nie widać, żeby gdzieś tu spadał. Chyba że spadnie. Pada na Czekajcie. S od nas bardzo daleko. To jak bardzo daleko, to nie chcę. Chciałbym, żeby następna informacja, Mateusz, z twoich ust była na zasadzie: ej, zrzut nad naszym głową. A zrzut jak na ciebie spadnie, to Nad cię naszą zabije? Głową. Nie ma go. Bo Nie, nie nie wiem. zabija. Nie. Topę.
Ja pamiętam jak w H1, nie, to w Raście było chyba. Jak lądowały, albo w H1 to było, jak lądował, to on wybuchał Wybuchał jeszcze. w H1, tak, tak, Ale tak, to tak. potem usunęli to wybuchanie, nie? Chyba. To nie pamiętam, że wybuchło. Było, kiedyś, było, na samym Było, początku stary, tak na było, początku no. To było tak, że na dole takie bomby są Tak, przyczepione tak, jakby tak. i on ze stycznością z jakimkolwiek tam z podłożem, to on wybuchał, a ja już zawsze kurde podjeżdżałem. Coś pod było niego. tak, no, że się padało. Tak, na samym początku. Ja się tak cieszę, ale będzie dobry ten, ale będzie snajpera, nie? I nie ma niestety. Lechu będzie... Mikołaju, czy ty chcesz kolimator? Chcesz? Już idę. Mm. Kogo rzucam tu pod ciebie? Dobra, dziękuję. Czy będzie Lechu streama? Nie wiem, bo... Znaczy Lechu streamu Lecha, bo nie wiem, bo musi do majora ćwiczyć, ale to inną formę chodzi. Musi się przygotować towarzysko. No. Dzisiaj trenuję już. Tak? To już jest ten trening wieczorny? Tak. A, dobrze. To na spokojnie, żebyście się nie przetrenowali, nie? Bo to się po tym ciężko po takich ostrych treningach ciało regeneruje. Też se można krzywdę zrobić. No, Jeszcze jak? Potwierdzam. Jakby ktoś nie wiedział. No. Jak raz trenowałem, to później chodzi. Dobra, ja ready jestem. Powiem wam, że tu jest taka lipa, takie byle co tu jest. Tam zaraz Jest będę Wiktor, sobie. jak ktoś chce. Wiktor UMP. Chodź Lech, ja ci dropnę ten zestaw Dobra. leczący. Bo jeden mam w sumie. To ci... No to A w sumie... To ja... O, ej, ktoś strzelił do mnie. Chyba z ucha. Na psach. No, to ja strzeliłem. Ale nie, ktoś... Ty strzeliłeś, tak? A, Ja z kuszy strzeliłem. to bardzo, że jest wesoły chłopak. No, staram się. Mama też tak mówi. Że fajny z ciebie, taki hopie. A jeszcze pamiętam, jak ciocie zawsze gadały na Macie imieninach czy te urodzinach. czesty Tak? dwójki? To tu są dwa i plecak dwójka. Nie mam dwójkę chest. Taki fajny młody chłopak. Nie ma jeszcze pannicy. Mm. Tak, było gadane. Tu jest 7,62, jakby ktoś potrzebował. Jakiegoś kałacha czy coś. Czy Mati trenował? No nie wiem. Mati nie trenował. trenuje. Mati ma po prostu formę i to taka niewytrenowana. Po prostu taka była, przyszła sama. PM16 tu leżą, jak ktoś jeszcze nie posiadał. Jak to się mówi. Ach! To tam będę gadał jednak. Jednak się powstrzymam. Nie Ja można. nie wiem, czy ty gadasz. To jak zawsze. Pierdoły. Wojaków. Ej, jeszcze te wielkie hangary, no ja kurde, jak nikogo Ale- tu nie było, To już nie, Bankol. to. Chodź, idziemy już. Jaki kurde, to jest ładna, nie? Chodź, no. Czekaj, ja ci Hagi. strzelę z kuszy, kurde. A! O nie, to nie kusza! Co? Coś ty... Nie, Lech, sorry! Ja, O. Jezus Maria, ja myślę, że ja mam na kuszy. O Jezus. Dawaj, ja ci No daję, to- ja ci Już daję od- leczenie. To rzuć mi, ja już odpaliłem, ale rzuć mi ten. Nie. Dzieci. Sorry, What the fuck kurde, to are miała you być doing? kusza, stary. To fajna kusza. To nie. To miała być Była kusza. próba hop. dokonania zamachu. Tak. Tu jest paliwo, ale nie Ale mam miejsca. jakaś On już- mechaniczna on ta już kusza Nie była, możesz wiesz? prowadzić, bo gdzieś tam chce Przepraszam nas cię. zabić. Miał być dojazd. No i wyszło w sumie. No. Żydło z worka. Och. O! O. To nie my. To już nie W wiem. kierunku 15 N. Dobra, to dawać, idziemy tam. Musimy Dobra. kurde zrobić starcie. Czekaj, ja potrzebuję jeszcze jednego attachmentu. No to czekam. Mateuszku, tak jak powiedziałeś, to czekam. Śmignąć po auto? No, to powinniśmy. A ty widzisz jakieś Dobra. inne, czy nasze? Gdzie strefa jest? No, strefa. Nie, jeszcze jest Nie, okej. idę po nasze. Ale ten strzał chyba był z drugiej strony On za był, wodą. on był z bardzo daleka. Tak w ogóle to. Nie ma się co przejmować za fes. Widzicie może kolbę taktyczną? Nie. 4. Mati, patrz, jest akcja, a ty hopie nie idziesz, bo nie masz attachmentu. No, każdy attachment poprawia strzelanie, to może życie To uratować. potem byś przyszedł i najwyżej jak już nas wyrżną, to ty sam ich zabijesz. Jaka to No będzie tak, ta... będę miał 4 kile i wszystko się zgadza. Ziomek. Kurde, Lechu robi Come on. dojazd, no dobra. O tak. Mówisz, że słuchasz widzów, to go motor, ale nie mogę, bo to dwie osoby by były bez... O! O! Do nas Plecy, ktoś. dobra. Już bierzemy. Plecy, a to z drugiej strony wody, A. dobra. Dobra, Lechu, jest tak daleka strefa, że jak nie mamy paliwa, to... No, Mamy możemy paliwo, tam mam pojechać. kanister. Tankować Dobra. już? To ja, tankuj. No to tankujemy. Jedziemy tu. Czekaj, nie, stać, stój, tak, stój. Jeszcze chwila, sekunda, pszt, już. No to jedź. Teraz my, Dawid, powinni udawać, że mamy telefon komórkowy, nie? Ale No. powinien robić sztuczki na drodze. Ja!
Weź tam, kurde, walnie kilka trików na szosie. Ja tu mam A telefon. to może tutaj się przyczajmy na nich, bo oni z lewej Rebić. strony gdzieś będą śmigać tutaj może, czy nie? Zobaczyć? No nie, Jechać Lechu. tu, czy nie? Nie, A my no wiemy to- gdzie oni są? Najpierw do Gdzieś- strefy, Dobra. Nie, Lechu, dojedźmy, oni są za wodą. bo... Can block normalnie. Niklausa prawie nie słychać, dobra. Mnie zaraz nie słychać? zmienimy. Przebijemy się, tak? Normalnie? Tak, i Dobra, no dobra. Kitagas. Czekaj, ja mu skuszy strzelę, który to? Za nami. A, na tych oni byli... Oni są gdzieś na hangarach. hangarach. No. Nie wychylaj się, bo dostaniesz A. kurde Niklaus z kuszy, hopie. Dobra. Zaraz chłopaków podgłośnie. Ale to nie teraz, bo jest Dobra, akcja. jesteśmy w strefie. Action. Oj! Kalkulatorem. Ładny skok, oceniam go 7 na 10. Jest drop, ale daleko. Rzut jest na SE. To jedziemy. Nie, Tak? no, no podobno. Ja tutaj znać, że w H1 gra dużo, nie? Czekajcie. Agresor. Zaraz tu chłopaków podgłośnie. O kurde. Kurde. Dobra. Rzut jest w gównianej lokalizacji. Trochę tak. Ej, to dobra, chcecie na ten zrzut serio? Bo ja bym w pochinkach na przykład się jeszcze dozbroił. Tu siedzie. To ja potrzebuję to Przed... No. Który to? Kuszy go! Jedziemy za nimi? Pościg! Pościg! To jedź, kurde, dawaj. Pościg, jadę. Ijo! Dawaj go! Ijo! Zatrzymaj! Skoczcie nie za drzewami tutaj, czekajcie. Trzeba się zatrzymać. No, Dawid wypadł! Kurde, nie mogę! samochód wam rozwalą i jest po was. Kurde, ja wam powiem tak. Zabij, Lechu. wszyscy leżą? Jeden jeszcze chyba żyje. Ja was podnoszę A, teraz. ja chyba tak leżą. Powiem tak, Lechu na tyle mało w to gra, że faktycznie nie może dowodzić. Znaczy no, Ale dobrze poszło! były No dobrze. ale fajnie poszło, no. Tylko zapomniałem, że trzeba się zatrzymać, żeby wyskoczyć. Jakbym Bo chciałem, tylko na... bo wiesz, ja chciałem, żeby Ale jeden jak wyskoczył za tym... zapomniałeś, że trzeba się zatrzymać, to czemu Poko nie żyje? Co? Jak ty zapomniałeś, że trzeba się Ty zatrzymać, nie ma to jeszcze czemu gościa Poko nie żywego? żyje? Nie ma. Znaczy no, w zasadzie Mi się to podobało. dobrze. Nie, fajnie było, fajnie. Tylko no tak... Mogło być gorzej. Było dobrze. Zobaczmy, co Mateusz. Mateusz się nie boi. Tutaj sobie Niklaus się leczy. Kurde, szkoda, nie? Sorry, Trochę bo tak szkoda. zapomniałem. Nie, Trzeba się zatrzymać, nie? Bo Tak, wiesz, w spoko. H1 wyskakujesz w locie, nie? I Nie. to jest... Jest tak- dobrze. Ale no już raz ten... Fajna zabawa była. Ma ktoś chce snajpić, bo jest 8. To już musicie dograć. Tak. No to... Chodź, to ci wyrzucam. To pyk, uwaga i... Czekaj, nie mogę wywalić tej lunety, dlaczego? Ej, co się dzieje? Nie mogę jej wywalić. Dobra, trudno, ja będę snajpił. A, jak nie możesz wywalić, to broń musisz wywalić. Dobra, Ty to nie- nie ma czasu. Tak samo jak nie możecie leczyć się, nie, na przykład medykami czy coś, to musicie broń wyrzucić i założyć. Ty Mongol padłeś w faucie, tak? Czy wyskoczyłeś? Nie, wypadł. Wcześniej, jak jeszcze jechaliśmy. W panice wyskoczyłem. Mateusz, strasznie długo ci to idzie. Mati się nie przejmuje, na spokojności. Maty sika pod drzewem. Nie no, kara zakłada. Jesteśmy w strefie, to nie wiem, czy... A, Po faktycznie. prostu z buta pobiegamy już teraz, No, czy chyba tak. No, weźcie Dużo to osób sam. zostało w sumie. No, dość. Tylko, że to, wiesz, jak są czwórki, to oni szybko będą padać. Mhm. Co jest dobre. Co, idziemy na górkę zaczepy? Mati Dacie dalej. jakieś leki, bo tu jest tona normalnie tych leków. No to, To sobie czemu coś nie? jeszcze weźmiemy. Teraz powinien ktoś nam najdę rzucić. Nie podpowiadaj im. Wolałbym nie. W moim ciele, jak ktoś pójdzie, kto nie ma jeszcze trójki? Niklaus. No. Po lewej stronie, pod lewej stronie, nie, Tam? Teraz plecy, odwróć się na plecy. Tam? O, i tam gdzieś padłem, bardziej po lewej, i moja skrzynka będzie, i tu w prawo A, tu gdzieś. jest. I tu weź se trójkę. Bokol padł przeze mnie, no.
Nie, to było ugadane, ja właśnie też Ale chciałem... tu nie ma Miało być żadnej... Nie, bo więcej nie, bo ja chciałem pokazać z twojej perspektywy, bo twoi widzowie chcieli. Ej, tu nie ma żadnej trójki. Coś ty mi opowiadał. Musi być na samym dole. No nie ma, Dobra, dwójka jest może obita. zostawmy tą... Aha, bo dwójka leży obok, A, czyli bo ja ktoś już wziąłem to... trójkę i zaniosłem ją tam, bo tam była... A, czekajcie, nie... A, dobra, już nieważne, mam Znaczy, strasznie kamizelkę ja, zniszczoną. Może się ustawimy tak, żeby nie zginął. No to tak od drzewa za drzewo i... Tak można... Jakoś to będzie. Na plecy tu nie wchodzi. Będzie lipa. Właśnie tutaj możemy pokidać. Może przejdziemy na drugą stronę, co? W sensie gdzie? No tam za ulicę, żeby bliżej strefy być tak na rogu. No to chodźmy. Tu ktoś może być w sumie i tam na tym kościele. Niklas, nie garb się. Przepraszam, mi się A puker tu się za zrobi. tymi kamieniami możemy No, ustawić. no. Tutaj tymi- czwórka siedzi za kamieniami. No, takie kurde żółwie. Ninja. A powiedzcie mi, jak jest ktoś blisko, tak? No, To, to co radar robić? pika. Dobra. Jak w obcym. Ale mam po prostu lewy trzymać, tak? Prawego nie trzeba jakoś, tak? Jak tam Powiem blisko ci, się strzelam. auto Prawym. jest najgorszą rzeczą, stary. Ja już to stwierdziłem na wielu broniach. Znaczy na Najlepiej bardzo to blisko to Tak, auto tak, jest... zobacz. Na pierwszą osobę i pestkować. Na blisko, a nie, pytasz się o celownik, to na przybliżeniu na prawym przycisku. Takim z trzeciej osoby, ale... Możesz trzymać prawy i wtedy masz z ramienia, albo na No. wtedy masz... O. Z Bo ramienia tak, jest dobre, bo tak na 20 bieganie i Zobaczcie trzymanie ten lewego, to jak to magazynek wygląda? od Lecha nad głową. Bieganie i trzymanie lewego wygląda tak, że strzelasz w każdą możliwą stronę. No to raczej nie, to z przytrzymanym prawem. Dobra, jak już. skupcie się teraz. Dobra. Co, idziemy do Oni w strefy tym już? się strzelają? Oni jakby się strzelają w tym. Przełącz zawodnika, Bankol. Dobra. Przełączam już. Będzie przypał. Stary, ty masz magazynek w hełmie, rozumiesz? Taki jest rzut graficzny. No, masz w czole. Masz na czole magazynek. Jesteś jednorożcem. Unicorn. Motyl po prawej, motyl po prawej. Co było po prawej? Wrócimy na strefę bardziej? Okej. Wejdźcie sobie tutaj, za chwileczkę będziecie mieli już zejście w dół, nie? To tam chyba strefa się zaczyna za drogą. O, hełm samuraja, właśnie. O, motor. Dobra, lepiej nie. Nie, już niczym nie jedźmy, Nie, proszę. Strzał gdzieś Czekamy- od NW na dole. Może teraz tak... Paniena? O, ładny Te kamień. krzaki, Ten kamień w strefie jest? krzaki są generalnie spoko. O, ten kamień jest... A faktycznie, teraz... A nie, on jest minimalnie. Tym po lewej masz, Lechu, po lewej jest taki Dobra. kamień, on będzie O, w strefie. słuchajcie. O, idźcie wszyscy za ten kamień. Kamień z napisem love. Dobra. 40 sekund, spokojnie. A, widać gościa na 15 stopni, zbieg z górki, ale daleko Za jeszcze. żółtymi Tak, domkami. tak, za żółtą chatką. A tam się... Aha, bo tam są ruiny. No to niech się strzelają. Ich sprawa. Czekajcie, ja zobaczę, czy ktoś tutaj na mnie wchodzi na plecy. No to czysto jest raczej. O, wytukli się teraz tam. Gdzieś od NW. Kurde. Ale tam akcja jest. Pierdzielają. Mateusz przybrał taktykę, że tak, położył się już 2 minuty temu, nie rusza się. On liczy na to, że obrośnie tymi krzakami i będzie miał ten Mchem. taki Gillesuit. Gillesuit, ja. Snajperski. O kurde! dostał Niklaus. Z M24. Skąd? Nie wiem. Od prawej. Aj, tak. Nie wiem, kuźwa. Dawaj za kamień przejść, to cię podniosę. No, Mateusz się patrzy, kierunek E. I po lewej troszkę na bliżej. co to Oni po Czekaj. prostu oni Czekaj, tutaj. wchodzą pod Dobra, górkę. lecz mnie. Tu jest jeden- Lecz mnie, bo umrę. Już. Co to było? Jaka What? plomba, What? jaka Ale co on- plomba. A, on mnie jakoś widział niby, tak? Ja To pierdolę. mogę bardziej za Tak, kamień. on był na... Jak ten typ strzelał tam na dole był tam, to on był... Ten snajper był na prawo od tego gościa. Dobra. Ech, Jak tam z tymi killami? Czy ktoś coś zabił? 0. Ja jeden. Ja 2. Dobra, czyli ty 2, czyli Lechu ma 3, Mateusz ma 1, to już ma 4. No Szukam już. dobra.
Lech pech, no i pech, no Ja tak warzywa. Ej, właśnie, jesteśmy warzywami, bo zginęliśmy, no. A, no jest, tak. To jest teraz takie najbardziej popularne. Boże, jakie warzywo zginęło. Będziemy warzywami tylu miesięcy, że tylu miesięcy nie ma nawet. Szukam Bo już. więcej miesięcy No, by trzeba go. było. Dobra, sekundę jestem. Dobra. Co 34 kile? Coś źle wpisałeś chyba. Się strasznie Gdzie są? obruszyli wszyscy. A bo nie widzę, to jest tak małe. Kurde no, nieźle nastrzelałem tych kili w tych dwóch grach. Dobra, to przepraszam, to aż tak nie jesteśmy dobrzy, no. Aż takich wariatów tutaj nie mamy. Bóg tak chciał, tak. No, ja mam tu jakieś bardziej blade kolory. Teraz ich podgłoś. Ale są podgłośnieni. Co, jeszcze mam ich bardziej? No dobra, to jeszcze bardziej. No to myk. Fru! Hopla. Нахуй, бля. Сука, man. Nахуй. W tytule jest 5 gości, a ja widzę 4. Bardzo sprytnie. No, jest, zauważył jednak, wiesz? Bardzo sprytnie. Dobry jest wariat, dobry. Spostrzegawczy. Jest, kurde, mamy tych jednak widzów dobrych. Wiesz co to jest reshade? Jestem. Ale więc to jest roszada. To dobrze, że jesteś, Leku. Dobrze, nie? Dobrze, że jesteś. No może to su- co chłopcy? Co? To jest jaki plan? Co by tutaj A może tu? No to weźcie coś zadecydujcie. No to ja nie mogę- Sewerny, no to czekajcie. O kurde, panie. No, to nie wiem czy dolecimy do samego końca, to uwaga. Gdzie tam? To go. Kurde. Dreit To 2 dawaj 1 go, no. pszt, na czerwony. Lecę, bo życie jest złe. Daj gościu. O, Sobie Pił, bije. pił Mateusz? Mateusz pił? Nie. Nie? To poleć. czekam na dostawę do sklepu pobliskiej. Aha, z tym reshade'em to są te kolory takie podbite, ale to obrzydliwie wygląda według Ale mnie. żeby były podbite kolory, to musisz przechwytywać ekran, czyli... Ale na możesz przykład- sobie kolory w panelu NVIDII też podbić, jak chcesz. No dobra, ale ty, Goście żeby lecą pokazać tu goście. widzom, to musisz innym sposobem przechwytywać. Ale to brzydko No No wygląda. dawajcie od tak... jakoś od dołu To zaczynamy. lecimy. Są jeszcze jakieś goście? są. 1, Dwójkę 2, 2. No to lądujemy Chyba od ino. razu tu. A, są! Ten jeden chyba chce samochód, a nie ma tam samochodu. Ty, to on ląduje koło Niklausa. Nie! Gdzie? Nie, Za mną w wylądował, za ostatnim domem. Domku, Tak, tak, w tak, ostatnim tak. domku. Niklaus, to jedziemy go, ale to musimy tak przynajmniej we dwójkę, bo No, żeby się tylko podnieść. to trzeba mieć broń do tego. Stary, pierw. to trzeba mieć cokolwiek. Dobra, i przede jest- wszystkim tu- jaja. Tu jest pistolet u góry, nawet 2. To co, uderzamy tam na niego już? No ja z pięścią mogę. No to dobra, to lecimy. No to i Mati też. Mati, najmniejszy chodź, domki chodź, tutaj chodź, jest. chodź. Dawaj, dawaj, dawaj. I no, uważajcie, bo... Ej, gada coś po niemiecku do nas, bo ja mam komunikację Ja? włączoną, no. Halo? Czekaj, ustawienia, dźwięk. A, jest! Dobra, mam go, ale będzie drugi. Gdzieś. Czekaj, bo strzela w ktoś. Ja strzelę. Odgada coś po padł niemiecku. Der Plan war schlecht. Jadasz nic. A ty masz, ci gada Dawid przez ten taki, masz ten dźwięk na taki dziecinny zmieniony. Tak? Tak. Serio? No, taki wiesz. Czekajcie, czekajcie. A gdzie jest drugi? Dobra. Ja muszę wziąć pompę. Ty Koleś, nie wiem, gdzie jest drugi ten ziomek? Gościu biegnie. Gościu Gdzie, biegną. gdzie? Z Jaki- 330. Za 30 dawać. A się chowam. Nisicyn! Dwóch gości było. Kurde, nie mam się czym Ja zająć. Słuchajcie, gada po ja muszę niemiecku. telefon Ja dorwać. fajne, czekaj, on coś gada tam. Wyzwał chyba nas od... Ja, gadają. Dobra, w dupie tam gadają, Niebieski zabijcie budynek ich. chyba mi się wydaje. Ten piętrowy. Jeżeli ufać tym dźwiękom. Co, wbijamy?
Podchodzimy? A ten co ma 3 piętra? Mi się wydaje, że ten ta. Chodźcie, idziemy. Boja się. A! Jest to! Kurde! Jest gość! Ciś... A! Dwóch! Oje! Jestem. Ona. Jestem już. Tutaj jest u mnie! Lech, dwóch gości! Dobić ich! Nie! Niemcy nas bi... A! Nie! Nie! Kaput gadają. No! Warum! Warum! Dobij ich! Dobra, Willst du ale das Spiel zurückgeben oder nicht? Was? gościu biegnie. Szybko coś podniosę. Lechu, weź podnoś coś. Kurde, dupa ci wystaje, stary z lewej. On obiega, nie? No, chyba. Za mną jest tutaj. O nie. Lech, za... To właśnie tam. Dobra tam. Ja, man sieht sich, Bruder. Fick dich. Amen. To takie szybkie było. Dobra. Szukam. Oj, oj, oj. Ja już Teraz wychodzę, wracam, czekaj, ale czekaj. tak. Niemcy nas zgasili jak peta. Niemcy nas zrobili. Od 1000 lat. Widzisz, to wszystko znowu wina Lecha, ja wam powiem dlaczego. Bo Lechu powiedział, że tam są, a gdybyśmy ich nie widzieli, to byśmy nie chcieli walczyć. No. Dobra, czy ktoś jakieś kile znowu miał? Jednego. Kurde, Niklas, niemożliwe. Nareszcie. Dobra, coś Lechu miał? Dobra, nic nie miał. Miałem. Dwóch. Ale to udowodnij mi. Masz screena? Tak. No dobra. Zawsze robię przy każdym fragu w pugubie. To jest No, bardzo mało, to... To czekaj, ile Z każdego teraz się cieszę. miał? 3 to już masz 5, no dobra. A Mateusz nic, pewnie nic, bo się czołgał od razu. Mniej niż 0. Ludzie, to nie, kile to nie wszystko, kurde, liczy się przede wszystkim podejście taktyczne. O, przepraszam. Dobra Kultura zabawa. osobista, dobra zabawa. Oło. Niklaus leci, znaczy Niklaus, Nexus w samolocie leci, tak, on Ech. pilotuje. No. Ale u Mateusza jakieś ruchy dziwne są, bo tam normalnie się aż cała Tektoniczne. firanka ja. Dokładnie Cała siadł. firanka chodzi. Dobra, słuchajcie, jest taka sytuacja. 18. Dobra, to ja myślę tak. Pograjmy sobie jeszcze z 2 takie. Nie, musimy przynajmniej taki jeden mecz właśnie do finału, Wygrać. nie? No. Tak, jeden musi być do finału. I jak taki mecz zagramy, czy może do jutra będziemy grać? Nie, jak taki jeden dłuższy zagramy, to potem sobie już zaczniemy jakieś customy z widzami, bo widzę, już dużo osób czeka. Mod dla mnie na TS-ie Shadow się pyta. A to Shadow, ja ci tam po tej grze dam. O kurde, ja mam te głosy, ja je muszę wyłączyć. Po rusku gadają. Ale w sumie to, że te głosy miałeś, to dobrze. To jest bo oni dobre, mieli tak, źle, tak, tak, ale tak, oni tak. mieli źle ustawione, wiesz, No. bo oni nie mieli na team, Tylko do mieli wszystkich. do wszystkich. Gdzie skaczemy? Czekajcie. Może tu? Proposition. Dobra. Dobra, o kurde, No to to uwaga. 3, No to grubo. 2, 1. To leci. A oni w powietrzu też mogą gadać? Chyba ja. Chyba ja. Tak. Lecimy. No to dokładnie lecimy? Czerwony. Tak, Tak, takie bloki w żarcie puzli. no. Dobra. Dwóch gości nad szkołą. 3. O kurde, no trochę dużo. 4, 5, 6. Dobra. Wszyscy lecą na te... Dwóch, Nie, znaczy na czyli leci szkołę. Też na lecą do rozskok i na Wenecję. Dwóch A na tutaj. nasze budynki też lecą. Na nasze dwóch wylądowało. Dobra, ja jestem tu. Jakiś gościu też tu wylądował. Najgorsza rzecz... O jest. Co już? Ja pierdzielę. Ale to do was? Nie, znaczy no nie do mnie, nie wiem do kogo. To ja. Nie. A, Petardy.
To dobrze, to musimy mieć jak najszybciej. Bokol ginie pierwszy, obstawiam 5. Dobra, a stary, ale jak nie zginę pierwszy, to ty 5 zł musisz mi wpłacić. Znaczy 50 zł. No, ho. A ja rewolwer wezmę, żeby wam pokazać, jak się dobrze strzela. Tak zwanego one tapa. Chociaż rewolwer jest tak wkurzającą bronią, bo... Czy wolno się go ładuje strasznie? Nie, lecą te łuski cały czas. Aha. Oj, niski ten budyneczek był. I tu nic nie było ciekawego. Jak tam u was bida? No bida. Ja, Mam AKM-a, tylko nie mam. Lecho tak coś tam pomiałczył, coś tam. No tak dobrze, tak średnio bym powiedział. Średnio. paradoksalnie, no nawet dobrze, no. Oj, No dobra, ja mam rewolwer. Po przejściu całego budynku. ktoś biegał u mnie. Mówisz, Ktoś Lecho? biegał u mnie, tak. To idę do ciebie, stary. Ale z rewolwerem? To ja idę też. To idziemy Ja- dojechać to na chodź. dwójkę. Znaczy ja z pistoletem, no ale... okej. Dawaj go, strzelimy w niego, chodź. No. A tu skrzynka już jest, to już tak coś... Dobra, chodź, chodź, chodź. To ja zabiłem. Dobra, dobra. Dobra, jest tu, czekaj, otworzę to ino. Pszt. Czekaj, idę jeszcze od tylnych drzwi. Czekaj, No. cii. Cii. Cicho. On jest na dole, czy? Dobra, ja wszedłem. Dobra. Tutaj jest spokój na parterze. Na wprost nikogo nie widzę. On jest chyba piętro pierwsze, ale nie jestem pewien. Tu jest! Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Gdzie jest, gdzie jest? Na Szybko dole! mów. Na dole, dole, na na dole? prawo od wejścia. Jak zejdziesz No. ze schodów, to na lewo. Tutaj, tak, tak, Dobra. tak. Jak przez okno Tu będę jest strzelał UMP. do niego jakoś. Tu. Dobra. Żeby on I tu tyłem na nie lewo. przyszedł. Wjeżdżamy? No to ty pierwszy. Ratatata! Nie ma W go. kiblu siedzi. A, jest! Mam O go! kurde, Mam go! dobra. Jeszcze jak go dobił zapobiegawczo. Z nerw. Ty, Ale on nie padł miał na raz, łapę, tak? patrz. Czy co? Nie padł. Musi być kumpel. Nie, musi być jakiś ziomek. To był ziomek od tego ziomka, co ja go zabiłem. To nie wiem, gdzie jest reszta ich, bo ja nie... Strefa jest gitara. Dobra, i teraz jest lipa, bo tu już nie ma co lutować. Dobra, Niklas, to chodź, idziemy do innego budynku. No ja tak bym musiał się wyleczyć i wszystko. Potrzebuję To wszystkiego. chodź tutaj, do tego czerwonego. Jeszcze jakiś... No muszą wyskoczyć gdzieś. Koleś jest koło mnie. Stary, zgarnąłem ammo, a co mam, kurde? Co? To Mateusza, to go, Mateusz. Nie, ja nie idę, Nie. ja zginę. Kurde, to jedę do Mateusza. Ja też idę. To lećcie tam, ja się muszę połatać. No, w ogóle jakiś zbugowany budynek. Bez przedmiotów w środku. Mati, on jest w środku? Nie wiem, słyszałem, że gdzieś tutaj łaził, ale nie wiem. Stary. Dobra, zabity jest. I to Nice. chyba był jego Padł ziomek, na raz? bo... Tak, od Tak. razu. Mati, ja sobie tą apteczkę za hachmęcę. O, patelnia też jest fajna. No i taki hachmęciosz jesteś. Niklas, a ty jest hachmęciosz? To tak ino trochę. No. Kusza, może ktoś. No A to ja sobie wezmę w sumie, nie ma innej broni. Ty tą pompę bierzesz, czy ona tak leży i mogę wziąć? Ja? No. Nie, nie. O, tu kusza? Ja biorę ta kusza, moi drodzy. Bo chcieliście kusza challenge. Niklas, a jakby my będziemy chłopie ostrzał z kuszy zrobimy? Double kusza. Normalnie, aż nam się średniowiecze przypomni. Aż mnie to trochę rusza. Dobra, panowie, trzeba obrać jakiś kurs, gdzie możemy znaleźć jakieś ciekawe przedmioty, bo tutaj chyba jest wszystko... Ja proponował tutaj uderzyć. Gdzie jest uderzenie? Na czerwony. Czerwone? No, No to musimy razem, ale wychodzimy z budynków, co? to idziemy. To dajcie mi 15 sekund. Dobra. No poczekajmy na tego Mateuszka, no co porobimy? A tylko od szkoły będziemy widoczni.
Na szkole tam było trochę typów, ale nie wiem jak to teraz wygląda. Dobra, no to nie czekamy. Da sobie radę. Da sobie Idę, radę. idę. Taki duży chłopak, nie? Tam się mnie śmieje. Do nas? Tak? Szkoła, A, musicie kuźwa! Dobra, musicie za jakiekolwiek przeszkody się teraz stawić, bo to nie ma sensu strzelać się tak. Ja wiem, że tam sobie Dobra. chcesz odważnie, Lechu, strzelać, Nie, ale... ja tylko patrzę. Schowałem się już za kamień. Szkoła z dachu. Nawet mnie nie trafili. Nie z dachu. Znaczy, może Z okna i z dachu. Z okien u góry. A to jeszcze koło murku był. Widzę, biegnie gościu na dole teraz. Lech za kamieniem. Niklaus, to co, kuszę w dłoń, kurde. No kusza w dłoni, nic innego nie mam w sumie ciekawego. Kusza w dłoni, ten... to jest ten, on jest na zewnątrz? Oni na zewnątrz są, tak. Przy tej budce takiej prawej. No, widzę. No. Kurde. Jakby mu tam pomóc. Może dyma tam, kurde, u Lecha puścić. Nie, ja mogę przyjść do was, no spokojnie dam radę. Ja uniki zrobię. Stary, masz zadymkę. Ja bym szedł tam dalej na E. Zostawić ich. Kurde, ten smok taki... Teraz... Olecha trzeba odzyskać. Ja już biegnę sobie. Dobra, to Lechu, to spróbuj się wycofać. O, i No, chodź, idzie, idziemy no, na tym przychodźcie. Nalajcie tutaj. Boją się. Idziemy tutaj na N? A tu, aha, tutaj chcieliście. Ja mówiłem tu Nie o wiem, tu tym jest na E. map, więc tak pytam. No dobra. Ty jest gościu, tutaj! Tu gdzie idziemy, są ludziki. Ja na razie jednego widziałem, pomiędzy pierdzielę. stodołą zieloną a pomarańczową. I Ja bez przeszedł. broni prawie. Dobra, tu gdzie idziemy są. Ja polecam po zewnętrznej stronie chyba iść, co? Czyli tam na prawo, jak ty? Tak. No dobra. Ale wyjdziemy im teraz. I weszli prawdopodobnie weszli tutaj na to wzniesienie. Tutaj gdzieś powinni być w tych domkach. Jest w tym domku. Przy wyjściu był teraz. Tak? Tak, na 100%. To skracamy, to chodźmy. Dobra, go. Boję Chodź, się. no. Znajduję do środka, co? No jak masz? Nie mam. nie mam. Jest, Poleciał, na tyły poleciał. poszedł. Dobra, jest w Obiega budynku. nas jeden. Poszedł góry. Ej, dobra, jeden jest w góry w budynku, spokojnie. Strażnicy sobie jest dwóch. Na domu Na naprzeciw? górze? No to Tym żeś takim zastrzelił domku. ścianę. No. Na Ale w niebieskim oknie marku. widziałeś, czy co? Nie, wchodzili. Aha. Wchodzili po prostu. A jest strażnicy, co tam jest coś. Dobra, teraz jeden uważajcie, bo może być w tym pomarańczowym budynku, albo na dole w strażnicy. No w domu jest W tutaj. budynku jeden. Leży. O kuźny. Dobra. Leży. Chyba zabiliśmy strażnicy wszystkich, bo ten Był tak, zabójstwo od popadali. razu, ale mogłeś zabić tego, który był, wiesz, na klęczkach. Nie. Znaczy ja wrzuciłem granat No i on zabił i wtedy- wyskoczyły tak. mi 3 kile, więc chyba zabiłem obydwu. Dobra, tu leży też jeden, no to chyba wszyscy. Aha, oni No. byli poustawiani. O, pieronie. To nieźle, kurde, wariaci. Teraz tam ci mogą przylecieć, uważajmy, bo zaraz ci przyjdą na plecy. Ci ze szkoły. Ogień zaporowy to był. Tak, to był taki ogień, słuchajcie, tu nie chodziło o to, żeby zabić, tylko żeby zranić, żeby go wystraszyć troszkę. Czyli nie wyszło generalnie. Trochę coś nie wyszło. Ej, ja widziałem, czekaj, to był taki finał, taki ten jeden tu się tak, w burakach. na czacie to wygląda tak, że jeżeli ktoś położy ja i ktoś innego zabije, ale z drużyny to Ponia. do tego co położył, ale jeżeli ja położę kogoś, a zabije go ktoś z innej Strzela. drużyny, O! to tamtego. Nie, Skąd? Czekaj, co nie się skąd dzieje? dostałem. SKS-a ktoś A brał. widzę, dobra, widzę gościa na 285 za drzewem. To bydle. Ma ktoś rzucić ten? Ja tyły obstawiam. A też widzę. Ma ktoś rzucić To strzelił prawie w teczkę albo traktor. bandaże? No niestety Ja mam. nie dysponuję. To rzucisz? A, dzięki. Widzisz go? Teraz pikuję. O ci kask zestrzeli. Au. O, dostał w plecy od kogoś, zabili go.
A, Teraz walą Teraz, się tam, no. no. Teraz padł. On będzie go lutował, to wtedy możemy go zabić. możemy. To ja się tu Poczekajmy ustawię chwilę. sprawie najbardziej, bo ja mam A tylko jest, UMP. jest, na górce, ten gościu przestrzelił mi w patelnię teraz. Patelnia mnie uratowała. Nie widzę Tutaj go. jest u mnie, kierunek 255. Teraz podniósł się i schował. Widzę. On ma przewagę terenu. Z prawej, Tam, za drzewo, za wodą, drzewem. za wodą. A, wbiega pod górę, faktycznie. To są ci ze szkoły. Gdzieś hełm może? Ej, z zawodu go Plecy, strzela, plecy ale, teraz, no. ale Holender nie widzę go, on ma tłumik. W sensie płomienia i nie Gdzieś widzę tak go w jak ogóle. są te skały, Daj mi góra chwilkę. tych skał. Coś takiego. Właściwie może się wycofajmy, bo... No, Nie, tu nie się... Ja mam Pisałem mu. wrażenie, że oni nas obiegają albo coś innego robią. Się zrozumiałem. Pytanie Ale to tutaj nie możesz ma odpisać, to weź odpisz. sensu. Kurde, tu nie ma okna. Dobra, panowie, jest samochód, ale to jest dwuosobówka. Dobra, trzeba stąd spadać. Chodźcie, wycofujemy. Co się tam nawala? Zabiłem, powaliłem jednego. A w jakim kierunku? Ej, Na ktoś W. jest na bardzo blisko już tutaj. Gdzie? Się Ale... czołga. Leży. Gdzieś tutaj ktoś musi być przy nas. Czemu? No, strzały słyszę, stary, po tej stronie. Samochód jedzie. Uważajcie, No. Dacia będzie przejeżdżała. Od Jest, prawej. bo w samochodzie jest, w tym. Kurde, ja nic nie mogę postrzelać, no nie mam z czego. Gościu wysiadł. Aucie dostało dwóch. A, są pod Gościu jest, drzewem. mam gościa buggy pod 75. drzewem. Dobra, jest tutaj, 75, gdzie buggy jest zaparkowane. Możemy strzelać w ten samochód. Dobra, Poszedł? samochód wywalił i teraz nie wiem gdzie Gościu jest ziomek. mocno obity, dostał ode mnie 3 razy. Za drzewem jest tym, takim najgrubszym. Lechu, ty tam patrzysz, czy na mnie skracają? Tak, tak, patrzę tych co... Jest na górce gości się czałem dalej. Kurde, my nie mamy takich optyk. Ty ja żeby mogę z nim podejść na walczyć. plecy mu spróbować? Bo on mnie nie widzi. Nie. A ja go Lechu, widzę. nie, musisz być, nie możesz sam. O, dostaję od Strzelasz. kogoś. Ten za drzewa przy płonącym buggy wali do mnie, ja go obiegam. Dobra, ja trzymam tą stronę tutaj. Na blisko mu tu podszedłem. On tam dalej jest? On gdzieś za drzewem, jest tylko chyba za tym grubszym, tak? No, chyba. Chyba tak. Kurde. Kuźwa. Nie ma wariata, no. A on się czołga już na Ja się 100%. boję, ja się boję wybiegnąć, bo jestem naprzeciw tego drzewa, ale... Nie wiem Nie co... możesz, jak on cię tam złapie... Dobra. Ja też Ja jakoś obiegnę idę do tak. ciebie. Nie, no Niklaus, o to chodzi, że kurde, jak Ja on mam się... tutaj Nie, jednego nie ma gościa go za ciągle, tym nie? drzewem. Albo On on... mógł paść i się czołgać. A ja Ej. dojedziemy tego gościa, co jest u mnie? Bo on jest sam. Nie Dobra, no, a poczekaj dobra. Lechu, bo my tu mamy wojnę. Dobra, nie ma tego typa, on nie żyje. Skrzynka leży. Tak? Ale Mhm. to nikt chwila nie dostał, jak samochód wybuchł? No ja nie. Ja jestem. Jak to jest możliwe? w Lechu, gdzie ogóle? oni są? Za tym drzewem, co przedtem zabiliśmy. To ktoś go dobił. Gościu jest. Ja muszę coś wziąć, Niklaus. Teraz ruszył. O, dwóch jest. Dobra, uwaga, samochód. Ale Widzisz? daleko, ale Podjechał daleko. za drzewo. Widział cię, nie? A, widzę cię. Patelnia jest, jakbyś potrzebował. To on zginął, może ktoś inny go zabił, może ten snajper z tej górki. No, Dobra, możliwe. jedziemy Lechu do ciebie. Ja zakładam, że zawsze mi ktoś widzi. Come on. Cam 2 wpisz. A tam. Nie spamujcie czegoś takiego, bo to nie ma. To nie by, działa była w ten to by sposób. było fajne, ale takiej technologii jeszcze nie ma. No. O, dalej z SKS-a. są. A, jest gościu, stoi na górze, faktycznie. No, Wystawiony bardzo był. bardziej po lewej chyba. 255, teraz jest pod takim dużym Teraz drzewem, tym gościu najbliższym. I drugi dobiega do niego. Może spróbujemy od prawej podejść, czy nie? No można by Teraz spróbować. podjechać. To idźcie, A nie wy, mam- idźcie wy w dwójkę, ja patrzę stąd. To No, dawaj. super. Jest, biega tam pod drzewem, dalej. Dawaj. Dostał. O, kuźwa, dobra. Ale ci wpieprzył No, w plombę. łeb dostałem. Ale to lećcie, ja jeszcze pożyję. Tu Mati byś Dawaj, mógł podejść na plecy do mnie, spróbujemy. mnie poleczyć. On leży. Leży na Dobra, to samym poczekaj, szczycie aż górki. Mateusz może go podniesie. Tu jest jakaś On tu skrzynka. podbiegnie, chodź, Jest ziomek. chodź razem.
Dobra. Jest A to ziomek tam na ale szczycie. stary, ja wiem, ale... To jest okej. misja. Próbujemy czy nie? Jest! Południe od was. Dobra, powaliłem go. Drugi jeszcze, podbiega, będzie mnie dobijał. Dobra, zabici. Pięknie. A Pięknie. nie, chodź Dzięki, do Mati. góry, chodź Lechu za drzewo. Dobra. Ale ten tu chyba dalej jest, czy nie? Co Ale mnie mnie szybko powalił. zabił, ty nie strzeliłem się nawet. Który? A gdzie on był? Nie, dobra, jak Mati, jak nie dostałeś, to Chodź znaczy, tu że za go nie drzewo. ma. Dobra. Dobra. No Dobra. teraz to ja mogę dostać łatwo. No Mateusz. I już. Ja muszę wziąć tutaj, biorę tego SKS-a od tego typa. No ty bierzesz, czy mogę zabrać? Co? A weź, a lunetę ja wziąłem 8, a tyś mi ukradł. Dobra, zaraz ci oddam. Wiesz co, Lech, ale ja cię uratowałem, wiesz? No wiem, nie, wiem. nie, no ale to bez przesady, nie, no to już jest, no nie, no. Ty czekaj, zaraz będę. Ej, tu jest jeszcze 416, dobra, wezmę sobie. Zaraz ci oddam. A nie macie jakiegoś zestawu czy coś? Bo nie mam w ogóle. Zaraz Mam ci 13 oddam, bandaży. to jest najgorsze co A te mogę bandaże Nie, też mam. zaraz będziesz miał. No spoko, zaraz ci oddam, będzie dobrze, panie, będzie pan zadowolony. Typowy Leszek to był, no Czyli i to co, taki Leszek śmieszek. Nie co, kurde Lechu? Ej, bo u niego nie ma w ekwipunku. No. Zaraz, poczekaj. Czego szukacie? A bo, to jest złodziej stary, to jest stary złodziej. Dobra, uciekamy do strefy. Do strefy. To chodźcie, to może przepłyniemy to. Co to... Chodź, o, samochodzik po drugiej stronie. Kolimatorowy to był celownik? Nie, to był taki długi, razy 8. A, tłumik! Przez tłumik patrzysz? Dawaj, ja nie pozwolę ci kurde, żebyś z kałachem z 8 kurde Dobra, strzelał. chodźcie, bo... Dawaj. Stary, to Ten nie może ułaz tak się skończyć. podjeżdża w naszą stronę. Dobra. Goście. Ej, Łazik? Dobra, a nie, on ucieka trochę. Lechu troll. No troll Idziemy? z niego poszedł. Mień kask na nowy. A tam nie wiem czy był inny. To ja mam trochę obity. Nie widziałem trójki całej. Nie było tam turki. Najwyżej mi spadnie, no. Co poradzę. A ja w ogóle kamizelki nie mam. Hehe. Oj tam kamizelki. Kto tam by używał, nie? Co ty Ja jesteś używam. wędkarz, żeby w kamizelce... ej, macie łazić? jakieś Red Bulla albo coś? Nic. Padnijcie! A nie, motorowa, teraz na wodę patrzymy. Walimy? Jest, jeden poszedł! Wszyscy zabici! Zabici. Chyba. Nie, Płynie! Kurde, ale żeś mi kurde ale przypieprzył. na pewno był Sto- przerażony. Dobra, ja idę w tą, po ta skrzynka, czekaj, To ilu zabiłeś? dwóch musiało paść. To jest jedna skrzynka tylko. Dawać, a ja myślałem, że wszyscy zabici, bo wyskoczyło, ale zapomniałem, że jak do wody wpadnie, to jest to. To może pływa jeszcze jeden. Nie, nie da się. Nie, bo to kiedyś tak było. On po prostu jak wpadnie do wody, instant ginie. Aha. Ja tak kurde już podniecony mówię, wszyscy Ej, zabici. ale on się zdesantował i on na brzeg wyszedł tutaj. I widzę ty- go nawet. No i biegnie Tak? pod górę, tylko że go nie trafię. No to ja mam 8. Dobra, on leci po prawej czy po lewej Po stronie? lewej, po lewej, po tej, no po tej co byliśmy przed chwilą. Dobra. Powiedz, jak jest za kamieniem gdzieś? Nie. Tak, dwóch ich jest nawet. 240 pomiędzy, a 255. Dobra, a strzela do mnie, dobra, widzę wariatów. Do mnie wbiją, nie widzą cię, wiesz, Niklaus? Idziemy ten? No dobra. MKR na drugą stronę? Obejdziemy ich? Ja nie mam co strzelać, co? bo... Szczerze powiedziawszy, to ja bym rozważył pójście do strefy, bo strefa nam nie siedzi na ogonie i za chwilę... A, dobra, no. Mam go, powalony. Oczywiście możemy zmienić. Dobra, to teraz jeszcze tego po lewej. Kurde, Ale- wpełzł za skałę. Dobra, to po lewej stronie trzeba ich jakoś dorwać, ale nie mamy takiego kąta. Nie widzę ich. Jakim cudem? Dobra, uciekamy. Musimy wykorzystać ten czas. Bo mamy taką strefę, że to jest kabaret. Za my nie chwilę będziemy jest mieli taki jak się wąwóz leczyć. I oni stracą nas z oczu. O kurde. Kurde. Gdzie oni byli? Za tą skałą 210. Kurde, strefa, a ich zaczynali tam... Bici z tyłu. Mam Dobra. powalony. To jeszcze- zdechnie w strefie. Może. No. Chyba, że tam będzie go próbował leczyć. Ja wychodzę z założenia, że ważne, żebyśmy nie zdechli. No. To prawda. Będzie źle.
Znaczy ja mam jeszcze jeden opatrunek cały, ale jak to dojdzie do Głupie końca, do to... mnie, kurde. Dobra. To jeden na bity? pewno. Tak, A jest nie, jeszcze strzelam jeden się. jest, jeszcze jest jeden. Dobrze. Ja muszę Głupie się do mnie, uleczyć. no co za menda. No dobra, ja was strzelę w niego. No. Ła. Zaraz padnę, nie? No bo to jest przeświadczenie, oni już padną. Gdzie Znaczy oni tam są? jest jeden. Wy tam zaraz i też strefie umrzecie od strefy. Nie mam czym się leczyć, ginę. Nawet nie gadaj. Dobra. Przed nami Mati dwóch gości, 285. Za mną ktoś jest? Lechu? Ja pierdzielę, ja mam 4 bandaże. Okej. Biegną Przed wami? pod górę. Tak, biegną pod górę. 300 stopni. Już ich nie widać nawet. O, jakiś strzał dostałem. Dobra, ja się leczę. Nie ma ktoś z bandażami. was coś? Nie mam nic. Mam Nie, piątek. stary. Ja bandażami, stary, będę się tu leczył do końca Może na świata. te domy tu podejdziemy. Na 340 takie. No nie Powiedz wiem. mi, jak jest środek przeciwbólowy i napój energetyczny, tym to się tam różniło? Napój jest słabszy, środki mocniejsze. Znaczy Dobra. więcej No ale ci napój staminy daje dają. staminę, no a środki to wiadomo. Życie. Dobra. Ale nie, Niklaus, jakbyś 2 środki też odpalił, to też masz. Co, staminę? No. Tak? Znaczy mówisz o sprintowanie, tak? No. No tak, To tabletki dawają to też? stary, jasne. To nie Bo zwróciłem musisz uwagi. mieć powyżej drugiego tego, bo musisz... To nie o to chodzi, ja ci to potem powiem. Jak masz ten Koleś, pasek... koleś. Dobra, Koleś. Jestem, no. Na S. Teraz go nie widać. Padł tam w dół. On będzie wychodził tu na górę do ale sklepu, my na albo takie będzie plecy biegli. możemy Za dostać, to że drzewo, no, stoimy na górce i czekamy. No a tam na 200, na 300 dwóch gości było przed chwilą. Kurna, nie wierzę. Najgorzej. To czekaj, Niklaus, ja tu się położę. Czekaj, Niklaus, bo ja nie mogę. Co półtorej godziny. Ludzie, czy wy naprawdę udajecie takich? Bo ja nie wierzę, że nie ogarniacie, jak działa O, Dawid, sterowanie. nie. Że Nie da się wierzysz? kamerki Poważnie? zmienić, ludzie, że nie da się kamerki Dobra, zmienić. ja idę, bo ja czuję, że nie mam nic do stracenia. Oprócz resztek życia. No. Ale przypominam, że mam 3 apteczki i 2 Red Bulle, ale nikt nie. To ja bym chciał A to ja Red bym Bulla. chciał Idę, apteczkę. Mateuszku, do ciebie. Ale dobra. To już chyba 7 raz to mówię. Widzę gościa na sorry. 240, bardzo daleko. Biegnie w naszą stronę, biegnie. Ja tu do tych domów podejdę. Mam nadzieję, że nikogo nie będzie. Dzięki za Red Bulle. Kurde, ktoś strzela bardzo Ty, tam jest blisko gościu za mnie. kamieniem. Czekajcie, Niklaus, czemu ty dostajesz? Ja nie dostaję. Schował się. Niklaus, czemu ty się schopię aż w domku? No bo mówiłem, że idę do nich. Tego po lewej nie ma już wariata? Za naszymi plecami? Ale jest po lewej tam, tutaj za to. Może w tym domku, który jest tutaj, taki piętrowy. Ale nie widać, żeby go tam był. Dobra, Ale- skracam. Ja widziałem gościa właśnie tutaj na 250. Za drzewem gdzieś jest. Jeszcze jest taki samochód tutaj. Jest, typ, Gdzie? jest za tym domkiem takim 3-piętrowym z wyjściem na dach, jeden jest za dachu. A, dobra. Dobra. Dostałeś, Ha, Skara. ktoś tu do mnie idzie. Ktoś mnie recznie? Może ten... Ja. Gdzie jesteś? Gościu na dachu się wychylał, Makara. Podnosisz Twierdzą. go? Przetestowałem. A za tym domkiem on był na parterze, ten jego kolega, tak? On był za domkiem po prostu. Dobra. Ten z Karem w ogóle się... Może na niego nie możemy wychylać. Może bardziej tam interesujemy się. Widzę, po lewej stronie będzie wychylał. Jest, wychyla po lewej. Nie, tak troszeczkę wychyla. I potem się chowie. Gdzie jest ten teraz tego kumpel? Wychyla? A. Ej, ty beka, tam? jest beka, bo wszedłem do domu i nie mogę wyjść. Bo pod domem biega facet. I się boję. Oj, kurde, Mati. Był szybszy. Na górce. Ma ktoś rzucić ammo do M-ki?
Kto tutaj strzelił do mnie? To ten strzela jakiś jego Guys, kumpel. a A co jakby jest! olać tych typów Za kamień. w domu i Jest do za kamieniem. strefy? Dwóch gości, dwóch padłem. A dwóch, no. Jednego powaliłem. Drugi też. I jeszcze Podnieś jeden, coś? jeden skraca do mnie. Dobra, zabici Ale wszyscy. to- Kurde, strefa. Strefa, ja już nie mam HP. Ja już nie mogę wziąć od nich nic. Ja też nie. Ja muszę iść Nie od wiem, tej czy ty strony tak górki. przeżyjesz, tak szczerze. Też nie wiem. Ja dostanę Tych, żeby broń 100%. sobie Nie, ja biegnie padam. shiftem. Dobra. Ja już niestety nawet nie mam apteczki spoko. jednej. Dobra. A Leszku, fajnie się grało, wiesz? Mamy Nie. super strefę tutaj, tylko musimy to wytrzymać. Dobra, jakoś. zaraz jestem. Aha, Mateuszku, ty nie masz gdzie się położyć. nie, dobra. A nie masz Dobra. Biegłem tu jak idiota. Niklaus, powiem ci, że tyś tam fajnie przeczekał ta wojna, jak w okopie. Nie, ja nie, bo tu, kurde, tu jest gość... O, tu jest, faktycznie. Był! Rzeczywiście. Ale tam jeden tylko był, nie wiesz czy było więcej? Jeden był jeden na pewno. W lewym domu. No tam, gdzie moje zwłoki są. Dobrze. Dawid, nie masz żadnego leczenia. Bandaże tylko, to jest max. Dobra, zarobię da. Papierę. Daj no, trochę. Rzucam. Nie wiem, gdzie jest ten gościu, kurde, co Niklausa zabił. Jeszcze my nie wiemy, gdzie jest reszta w ogóle wszystkich, to nie jest tutaj problem. Tylko, że on może mieć... Nie, on jest poza strefą ten domek. Tak, on jest poza... Ten telefon mam to zaraz... Coś przerywa cię, Mateusz, jak gadasz. Nie wiem, czy uploadujesz film? A nie, w sensie... A nie, może czasami, wiesz co, próg tego wychwytywania. A, no bo ja tak w sumie trochę... Dzisiaj skręcę, mówiłeś. A, Dobra. a zwiększyłem ten próg, żeby klawiatury słychać nie... Spoko. Jest okej. Wąkol przęż na kamerę. Nie mam ammo do M4. Tak, ale to nie jest czas, żeby się bawić teraz w wymianę ammo. Gościu musi wyjść z tego domku, co Niklausa ubił. A, widzę. Są typy. Wiem, niech oni się ustawią za drzewem, dobra? Niech oni się ustawią gdzieś, oni podchodzą, oni będą za kamieniem i wtedy na 3-4 strzelamy do jakiegoś, dobra? Dobra, widzisz tego, co kuca po prawej? To 3-4. Zabici? Leżą. I teraz leżą. dwóch jeszcze jest. jeden bieg, Jeden. jeszcze ktoś tam biegł. Jeszcze drzewo został chyba. ostatni został w grze. Za drzewem jest, tylko nie wiem za którym. Poza tym jedynym, które tam jest nie w strefie. Tam chyba reszta jest w strefie, nie? Czekaj. Mati, robimy tak, ty biegnij do... Jesteś w strefie? Nie. Biegnij do strefy, ja będę się wychylał. A to ja sobie przeczołgam, po co mówię? Co to był strzał? Aha, ktoś... Padło komuś. Został jeden. My mamy lepszą sytuację, tylko ja nie widzę tego typa. On był za tym drzewem tam. Ja wiem, Jak od nich strzelaliśmy na do tych po prawo. prawej, nie? No. On był na prawo od nich, nie? Dobra, No tak jakby. ja lecę, bo to jest ostatnia szansa. Na szympansa. I tu jest zajebista miejscówka. O, kurde. Teraz jest zajebiście. Mati, tylko na spokojnie. O, Strzela do mnie. Nie wiem skąd. Widzicie? A widzę go! Za drzewem po lewej. Ja widzę. Dobrze! Yes! No! Mamy to, kurde. 7 kili. O kurde, no. 6 kili. 6 masz? No. To nice, to ja zrobię 7 sobie. Mateusz ma 10 łącznie już, pierwsza dwucyfrowa. 10, easy peasy, a teraz ileś ty miał, Niklaus? 2. No i dobra, ale to łącznie 3. Ja się tak do 20... Ale aczkuję, to mu nie zaliczamy żadnego.
Czekaj, 6, 7, 2 to jest 9, 15. Za 20 ustrzeliśmy, bo Lechu tam też coś. Nie no, Lechu też coś zabił, tylko musimy się spytać. Lechu oszukuje pewnie. Dobra, to ja skorzystam, że Lecha nie ma. Ja tylko skoczę sobie szybciutko. Która to jest godzinka już? Do lobby i Za 15. 18:30, dobra. Niklaus, padło na ciebie, żebyś ty minuta pogadał. Dobrze, To ja potem cię zmienia w gadaniu i grą. dobrze. Ja robię tak. Moi drodzy, jak się bawicie w skali od 1 do szampańsko? Minęło już, zaczęliśmy o 17, czyli godzina 40, czyli zostało nam jeszcze, no, 4 godziny 20 minut. Także zabawa upływa w tempie błyskawicznym. 1, 1, pół. Czy to zadałbym takie filozoficzne pytanie? Po co oglądacie w takim razie? Ale domyślam się, że one może być za skomplikowane, dlatego sobie oszczędźmy. Dobrze, że nie jesteście aż takimi sierotami i wygraliście. No ja wiem, że wam by to poszło na pewno dużo lepiej, jak zawsze. No ale niestety, to my to musimy grać, a nie wy. No, cóż zrobić. 10 na 10, no i można kulturalnie, można się dobrze bawić. No i dobrze, no i dobrze. Jestem. Pogramy, no to siema. Pogramy Dobra, jeszcze graliście? wygrali. A, Ja zdechłem, ale wygrali. Gdzie Nexus? No, są różne teorie na ten temat. Najbardziej prawdopodobna jest taka, że po prostu... No nie ma go. No stracił się po prostu, wiecie. To jest młody człowiek jeszcze. Może zabalował. No nie wiem, no ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć. Miejmy nadzieję, że nic złego mu się nie stało. Czemu określenie męskiego członka jest zablokowane na czacie? Nie wiem. Ale takie kulturalne też? Takie medyczne na P? No, dziwne, nie P. Pulok? Spróbujcie napisać pulok. Siusiak jest. Nie starczyło. Właśnie, bo to jest tak, że my po prostu za wzięcie udziału w tym challenge'u każdy dostaje po 1080 Ti na weba, a nie było ich aż tyle, dlatego po prostu no Nexus musiał odpaść z tego i tyle. Niestety nie starczyło. Cóż zrobić? Ale wiecie, ale mu jest niepotrzebne, bo on ma dobrą kartę, to mu niepotrzebna jest taka. Faktycznie, usunął mi się host z NVIDII. Nie wiedzieć czemu. MKR ma 3 sienie. Teraz powinno być dobrze. No, pewnie się schował pod biurko. Telef mieszkali. Ja? A? To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że 2. To nieźle. Aha, to dwóch przeżyło do końca, czy jak? Kto przeżył? Tak, Dawid i ja Mati mam to. przeżyli, ja padłem pod koniec. Także no myślę, że zagramy jeszcze takiego, nie wiem, z jednego czy potem jeszcze jednego i będziemy te customy grali, nie? Bo jest dużo chętnych widzów, a tam można fajne porobić kombinacje. Czy zombie, czy takie jakieś na standardowych zasadach. No. Moi drodzy, musiałem zrobić parę pompek, bo trzeba o tężyznę fizyczną Żeby dbać. przeczeźwieć. Tak? Dobra, zapisuję. A ile to nie miał Lechu tych No właśnie zabójstw? 2 mi się wydaje. Na pewno miałem jednego, a drugiego nie jestem pewien. No to dobra, zapisujcie. Zapisałem. Dobra, Startuję to- wtedy. To za to, że nie jesteś pewien, to ci dam... 3. Kurde, dam ci nie, to będzie taka, to będziesz miał łącznie 7 teraz. Tylko pamiętajcie, że ten jeden to jest taki na szynach Naciągany. naciągany. Pa.
Co to za challenge? No walczymy o złotego GTX 1080 Ti. No. Autografem Nvidia. Ten co wygra to dostaje takiego, a trójka pozostała takie zwykłe. No. No i dobrze. Zobaczmy co tu na tym. Dobra. Reszta MX400. Tak, albo Commodora. Ej, ja swoją dzisiaj GTX-a 680, nie? No, Wyciągnąłem go, zrobiłem zdjęcia stary no. na Allegro, eleganckie, bo jak zobaczyłem, że tej karty nawet nie da się porównać cenowo, bo jej nie ma, stary, No. nawet na Allegro już nie ma niektórych kart, więc No, nie no wiadomo bo ona ile jest za nią. stara już dość. I wiesz co teraz ludzie wszyscy robią? No. Wszyscy biorą karty i nawet nie dają ceny, tylko Aha. od razu na licytację robią na tydzień i niech się licytują ludzie. W sumie sprytnie. No. A jaką ty banko sprzedajesz? Jakąś tam 680 starszą, taką już padł. Czegoś Wiesz. kupuje? No, stary, to sprzedaż za 5 stówek. Serio? Ona nie jest zaś taka słaba, ona jest Lecimy? stara, ale Tak, ona jesteśmy. nie jest słaba jakoś bardzo. Może na bazę. No może na bazę, no. Dobra. Ale te bloki, fabryki... Ale nie, to baza to taka baza, to znaczy tutaj, te No bloczki, tutaj, stary. tutaj. No. No. Postarajmy się tak na dachu jednym albo na dwóch. Będzie dobrze. No to go! Wiem, trzeba się śpieszyć. Jak ktoś ma karty graficzne, słuchajcie, zaległe, to jest najlepszy moment, żeby sprzedać, bo za niedługo wrócą do normalności ceny. Trzeba mieć nieźle w głowie, żeby kupić kartę graficzną po streamerze, ale co czym to się różni? No że co, że jest niby wyużytkowana? Jest wypalona w środku, Mm. stary. Ona już mniej FPS-ów daje. Połowę tylko. Tam już nic... I ma połowę pamięci, bo pół już się wyczerpało. Aha, o co chodzi z tymi cenami? Nie wiecie. ile tu Dobra, ludzi. Lechu, masz gościa, ale ja na tym jednym dachu spróbuję. O Ja kurde, Lechu. pierdzielę. Zmiana Co, planów. z- Nie dach, zmiana To planów. może być szybkie. Parter, bo tam już jest dwóch. Dobra, jestem. Go parter i cokolwiek, to będzie szybka akcja. Dobra, gościu jest pode mną. Kurde, jak na złość nic. No tu też. Plecak. Gościa mam Udziałem tutaj. DG. Solówkę mam, pomóżcie. Też mam Nie ma jak! Mam pistolet. Zabiłem go. Bokser ze mnie, dobry. Ty Lechu, to chodź do mnie, bo też mam solówkę. A dobiję go jak on Nie tak... jestem najlepszy. Dobra, leży. Idę. Gonisz go? Tu jest gościu. Nie, uciekł. Idę, Mati. Dawaj, gonicie. Nie, odsuń się, Lex, z linii. Dobra. Dostał. Pomóc wam tam Chcę trzeba mieć jeszcze? spokoju, a Jeszcze, tu teraz uważajcie. shotguna strzela. Tutaj jest M3. A, jest gościu na zewnątrz. W kiblu, dawaj, Idę. Lechu. Ty, ja tutaj byłem. To ładnie sprawdzam. Kurde, Do bele. dymka. Nie wiem, czy u góry jakiś wariat nie biega. Jeden gościu wybiegł na zewnątrz. i Nie, bo wiem- oni byli na dachu i teraz jest I pytanie, albo zniknął. siedzą na tym dachu, albo poszli sobie gdzie indziej. Gdzieś. Bo ten tutaj miał kumpli. Widzę gościa w oknie w tym budynku naprzeciwko, na piętrze. W tym co ja jestem, czy w innym? W innym. Którym? Dobra. Naprzeciwko ten. Ta kusza niezła poszła. Ale... broń. Okno, a jest na parterze, gościu Tak, biegnie gość- wzdłuż. Powalony? Powalony, super, dobra. Leży? Szkoda, ja nie mogę dobić, bo amunicji nie mam. Leży. Teraz na piętrze gość jest w oknie. Ktoś widzi jakąś broń gdziekolwiek, cokolwiek. Klaus, No. wbijamy do tego budynku obok? Tu byłem, tu wszystko jest czyszczone. Tak? No to jeszcze ten budynek naprzeciw, to chodźmy. No. No tam jest gościu, Dobra. na piętrze. Broń. Na piętrze? Na piętrze, Dobra. na 100%, tak. Jak będziecie wchodzić teraz, No, to czekajcie. właśnie od tej strony co wchodzicie.
To wbijaj. Patrzę na korytarz. Jest ciągle na piętrze przy oknie jest. Dobra. Jest! Leci do was. Aj, kurde, prawie, Niklaus, czekaj, muszę się wycofać. Dobra, Teraz na parterze macie gościa. na parterze, dobra. Patrzę. Wchodzi na piętro teraz. Środkiem. Rzuciłeś? Dobra. No. Czekaj, Niklaus! A, muszę wyskoczyć! O, powalony jeden! Na dole! Tam obity jest jeden. Zabici są. wszyscy! Wszystko? Dobra. Dobra. O! Panie, było w Władziu, było blisko. W Władziu było blisko. Ojej. Puloki. Kurde, no, to było najgorsze, bo tobie się ammo skończyło i my Tak. mogliśmy się wycofać, zablokowaliśmy się. Ja tam z okna do nich strzelałem, bo akurat stali tak, że mogłem strzelać. A ja dalej szukam broni. Jak ktoś coś. Jest M16, ale nie ma ammo do niego. Ja bym kasku potrzebował, kurde, nie mam No, kasku. no, Też nas- nic nie mam. nas- A ktoś no- ma w ogóle rzucić bandaże albo tego? Ale Nas właśnie te dymy nie niestety bardzo. tutaj bardzo, kurde, wyniuchały. Ale ładnie i tak poszło, że wszyscy żyjemy. A ilu zmontowaliśmy ogólnie? Tutaj, Ja tutaj, trzech. tutaj Ja dwójkę. dwóch mam. To 5 to już więcej niż team, to jeszcze coś tam musi być. Albo to były takie Tak, bo teamy, tu dwa wiesz. teamy co najmniej. Dobra, i teraz jest taka sprawa. Bloki okej, można uznać za czyste. Co dalej? Hangary po prawej próbujemy jeszcze zlutować? Bo to się tutaj strefa Ja zamknie, muszę więc mieć jakąś musimy... broń. Znaczy, generalnie jest opcja taka, albo hangary, albo od razu tu na ten niebieski znacznik na mapie, czyli na te domki jedziemy. Co? Samochód Samochód i... hangary przeleciał. No to- tylko To chodźmy na hangary. Gdzie była, bo nie chciałem 16. No, u góry, jak wejdziesz? Dobra, Mati, chodź, bo tam nie ma ammo nawet. Ja mam Mam 5 ammo. gdzieś. Chodźcie, bo my dziadujemy, nie mamy strasznie. Tutaj musimy do hangarów, nie ma innej opcji. Nawet jakby nam ktoś wyskoczył, to z kuszą go, kurde, będziemy gonić. Ja nie sądzę, że tu ktoś będzie. Dobra, tutaj jest, o kurde, kamizelka. Dobra. Plecak dwójka by ktoś chciał. O, gdzie jest? Tutaj gdzie ja Dobra. jestem. I skar i ammo, niech sobie ktoś weźmie. To jest shotgun. Mati, to tyś ja nie miał mam- broni. Nie masz, nie? To sobie weź, no. Zostawcie mi tą markę. Jakby ktoś widział kask, byle jaki, jedynka może być. Nie mam w ogóle. Tutaj do leczenia jest zestaw. Ty Ślech potrzebował chyba? Mhm. To tutaj gdzie ja jestem. Gdzie ty jesteś? Zgubiłem się. Tutaj. Dobra. Dobra, biorę to. M416 wam rzucam, ale tu nie ma ammo. I biorę ze sobą SKS-a, bo 4 celownik mi się Ja nie wierzę, że przytrafił. nigdzie nie ma ani jednego kasku, nawet najsłabszego. Niklas, może tak być czasami. No niestety, historia Powiedz zna Lechowi, że są apteczki w grze. takie przypadki. On chyba wie. No tyle to jeszcze, wie. A nie chcesz... Gdzie był ten skar? Tu Mati, tu. A, jak chcesz, to sobie na M416 wymień u mnie jest, tylko weź tam tę amunicję ze skara. Kamizelka dwójka, może ktoś chce? Nie, ja wolę Skara. Dobra, to co? Idziemy, Lechu, jesteś na zewnątrz? Mhm. A gdzie masz Chodź. ten M416? Od razu przy wejściu. Dobra. Dobra, chodźmy razem. Czy te hangary wypadałoby? O ile nie są przetrzepane. Nawet jak są przetrzepane, to jakakolwiek nas amunicja uratuje teraz. Ja bym założył, że tu jeszcze jest co najmniej 3 typów, bo mi się wydaje, że tu 2 teamy leciały. Jeden zabiliście i jakiegoś randomowego tupa, ale chyba jeszcze ktoś... Dobra, jeszcze po środku trzeba zlutować, jeżeli tu jest. Kurde, nie wiem, tak bardzo pusto tu jest. No, było szczyszczone. Chociaż tutaj Znalazłem apteczkę, więc chyba... plecak dwójka, hełm jest. Tutaj w Oto pomieszczeniu kurde, na hełm końcu. by mi się przydał. To idź tam, te pomieszczenie, Niklaus, na wprost. Tam na końcu? Ja. A dobra, mam.
Moi drodzy, ja tutaj jednej rzeczy nie przewidziałem. Kamerka od Mateusza, pod nim jest ten pasek ze strefą. Mapę macie widoczną, ale nie widać tego pasku, ale on już po prostu leci sobie strefa. Pewnie powinno zawadzać za dużo. Ty widział kask? No, ostatni wziął Niklaus. No. No dobra, i teraz jest taka akcja. Jedziemy na te domki przy wodzie chyba, bo tu już nic nie znajdziemy. Nic nas ciekawego chyba nie spotka, tylko Nie śmierć. no, jeszcze możemy tutaj jechać. Jeszcze można zawsze. Czekaj, bo tu jest. Mamy ułaza na wprost, to trzeba by było przebiec, ale ty Mati wchodzisz tam, a nie masz pewności, czy tam jest pusto. To ja idę Nie tam mam. też. Drzwi są Dlatego pozamykane. sprawdzam. Nie no, drzwi są pozamykane. Ale może- nie, jest pusto, bo tutaj Red Bulle leżał normalnie na glebie, więc... Dobra. Gazolinę wezmę, kurde. Biorę to. To co, Niklaus, leci ze mną po to auto? No spoko. Dodawać. Jeszcze tą stację zlutuję ostatnio, więc... Ej, a tu nie są niedaleko stąd bunkry? No to jest właśnie plecach tu, gdzie tylko byłem idziemy. na To górze. są. A no właśnie To to są... A nie, to bo mi są- się pomyliło z tymi... A, z tym nie, bo te na lądzie są tam wyżej. To nie te. Są te Mhm. takie płytkie, ale to moglibyśmy sprawdzić, nie? No, ja ale zobaczę wiesz co, ten lewy. dziwnie się czuję, bo po takiej nawalance, nie? Po tym To jedzeniu. to się by wydawało, że już jest tak daleko, a dopiero 65 jeszcze i to strefa pierwsza leci. To chodźmy tu zobaczyć ten naprzeciw. Ja od razu samochód biorę. Tam od Plecak razu za dwójka. samochodem możesz coś znaleźć, jeżeli jest. Nope. Nic, Nic. nic ciekawego. Nie, jest, luneta dwójka. Nie No mogę to ja z tego. mam. Chcesz? A masz. Nie, mam. Hełm dwójka, Niklaus. O, to chcę. To nie zauważyłem go. A, tu, aha, bo on się tak skrył. Co, podjeżdżamy Dobra. do To jaki tego mamy jeszcze plan? jednego? Bo ja No. bym tutaj jeszcze te garaże przelutował. Gdzie ty jesteś? Tam? Dobra, Lechu, to wsiadaj do nas, Lechu. My weźmiemy ostatni hangar, zlutujemy. I jedziemy do Mateusza. Let's go! Dawaj tak na pełnej tam wieć. W tą beczkę. Chyba A, nic. Oprócz apteczki. Nie, to Kurde. jest... gdzie jest kask? Nie no, to jest to. To nie ma kasku? A ty nie masz w ogóle kasku? Nie? To w Kurde, Lech! zostawiłem Nie w wstało. poprzednim bunkrze jedynkę. Ale co? Jedź do Mateusza. Górką? Go, go, nie! Ja się A żebyś przez go, tą? go. A przez tą? Rób co chcesz, stary. Dobra, nie. Rób co chcesz, Nie, stary, nie, trzeba pozwalam. spokojnie. O, tutaj motorkiem skoczyłem No. ostatnio. Tutaj. Kamerka mówicie? Trzeba zmienić? No nie. To jest wariat. Te małe hangarki jeszcze chciałeś? Kierowca bez kasku. Nieodpowiedzialnie. To widział. Przejedź tam dalej od razu. Ta, jeszcze może się zmieścisz tu. No Tu są dobra. koledzy. Dobra, Halo, są w środku, są w środku, są w W tym środku. budynku obok mnie. To walę granat. Ja pompę mam. Tak na zaś. Pszt. Tak na zaś. Dobra. No effect at all. This attack was not effective. Not effective. Znajduję tam jakoś od ścianki. Dobra, to ja wychodzę. Nie, poleciał. Lech, masz kasę przed sobą. Gdzie? No tu, O, jak pięknie. To co, wjeżdżamy. No to No to go. pusto. Apteka. Po środku całkiem. Dobra. Po lewej, po lewej. Mam ich. Da, zabici, Dino. od razu padli. Kusza, Boże, jak oni dziadowali, oni nic nie mieli. Biedaki. Ja wezmę wachę, jakby my jechali potem. Faktycznie. Bieda. Dobra, mam środek przeciwbólowy, jak Lechu chcesz apteczkę większą, to ci Już żeby mam, się... mam, biorę. Bieda jak Zarusa, nie? No. Zapraszam do auta. No nie wiem. Dobra, go. Ja przejedź, chłopak. Oj, Mateusz widzę, że nie lubi samochodem dzisiaj jeździć chyba. No lubię, ale gdzie my jedziemy? Bo jedziemy... No, jak Lechu jedzie, to nigdzie nie dojedziemy. no nie no. Czemu
Ucieka nam, patrz. Nie no, my po prostu za samochód to my zostawimy, no. Znaczy, ja proponuję tak, Mati. O kurde, ale poszło. Mati, przejdźmy te... Dobra, Lech, nie, jedź do przodu, pod ostatni jedź hangar, Mateusz sobie przeleci tędy i stamtąd jedziemy od razu na lewo, przy brzegu, gdzieś do domków, przy plaży, dobra. Kurde, nie wierzę w to po prostu, ty trolujesz, Co? nie? Dobrze zaparkowałem. O. Jakby ktoś widział patrz, powiększony on lubi magazynek do jeździć w tej PM. Ja bardzo Ewidentnie. lubię. Fajnie się jeździ, nie? Dobra, Mati, do auta. Lechu, nie wiem jak ci się uda, ale jedź na ten niebieski Na te znacznik. domki? Na ten niebieski, no lewo. To daleko, nie wiem czy dojedziemy. A paliwa nie masz? Spróbuję. A Nie, to- chodzi, a ja że o moją jazdę. A ja mam kanister, jak ci braknie paliwa. Ja też mam, jakby co. My się To- przebijemy, nie? Nie, ty musisz w tą szparę się zmieścić. No tak, tutaj przebijemy Prędzej się. wielbłąd Stary, ale- przez ucho Nie, igielne. on nie zwalnia, patrzcie go, jaki wariat. Uuuu. 360 jeszcze. Patrzcie, No jaki nie. wariat. Jak w GTA Vice to City za takie strefa punkty jest? powinny Ej, wyskoczyć. nie mamy paliwa, wiecie o tym. To niech się zatrzymie, ja zatankuję. Nie, to teraz Dojedziemy już na miejscu. to już bez tego, o panie. Czemu MKR biega sam, a ci Z lewej jeżdżą za nim podjeżdżaj, po oleju? żeby ze Stary, ja nie nie było biegam nas sam, ja ich prowadzę. Dobra, wysiadka. Dobra. Pokazuję, nie gdzie ma mają jechać. Patrz, no jeszcze na luzie jak ciśnie. Boże na oparach, karty nie? ten trzeba wykorzystać. Przepraszam przyjaciele, koledzy, szanowni współgracze, a teraz- czy macie może powiększony magazynek do Nie. PM-a? Nie mam. 2 kaski, 2 by ktoś chciał. Jak tam stodoły? Spoko zabawa? To by pozamykane. Dobra, mam paliwko. Będziemy mogli Ja dalej też mam skorzystać. paliwko. Bieda. Szału nie ma. Pupk do 23. Tak! O! O kurde, dwóch tu jest! A! Pomocy! Idę. Oni się ruszają! Idę. Jest w budynku? Gdzie? Góry są, tak, wariaci. Ale czekajcie, zagranatujemy ich. Macie granaty, żeby Mamy. z zewnątrz rzucać? Mamy. Dobra, rzucajcie im z zewnątrz. Będą schodzić ze Chodź schodków tu, Dawid, teraz. do sracza, do Ze schodków, sracza. patrz na schodki, Leży, sotki. Nie podnoś mnie, nie podnoś, idź walczyć. Zabiliśmy, tak? Wszystko. Chyba leży. Dobra. W Tak. kiblu się zamknął ze mną i Chciałem mówi, spokojnie Dawid. Chciałem nas zabunkrować. No nieźle, a te drzwi chopią od No, razu. nie wyjęliby nas, chłopie. Kto nas wyjmie, no? Ale dymy poszły, ale tego bym się nie spodziewał, tak cicho siedzieli, a ten w kiblu był. Zrobiłeś na piętrze? O jest. Dobra, jest magazynek połączony do PMA. Kurde, pompa się przydaje. Pompa się przydaje czasami, wiesz. Pompa jest Jest. pompa. No wiesz jak to jest kiedy. Dobra, idę naszą furkę tam. Wyzek. Bąkol, masz dobre serce. Chce ktoś lunetę 8? Ja mam SKS-a. A, no to daj mi. Ja mogę 4 dać wtedy komuś. To 8 leży pod nogami. Dobrze, Mateuszku. Super, jesteś kolega. Kurde, ten zaś auto męczy, nie? Żebyście daleko nie musieli podjadę. Dobra, biera. Chcesz tą 4, Matoni? Czy nie potrzebujesz 4 menty? Nie. Dobra. Ja bym tylko ten magazynek powiększył. Jest tu klakson? Dobra. Nie, nie ma. Kurde. Jest tu klakson. Nie, to lipa. Wy tutaj sobie siedzimy w house. A wy co tam robi? No, bo my się tu z A Lechem u was? super bawimy. No ja tutaj No, kręcę kierownicę sobie. Spokój, Lewo, prawo. generalnie. Nic się nie dzieje. Strefa sobie pójdzie za minutę. Ja tutaj obserwuję, co się dzieje, kurde, z daleka.
Elegantnie. Bo nie kompensator to jest... Widzę typa. Bo zatrzesz. Ty, to jest after. Jedziemy, dojazd. Gdzie on jest? Zaraz go znajdziemy. Gdzie on strzela? Czekaj, muszę zacząć. Nie, on strzela w tam. Ty, zabiłem gościa, który nie Zabiłeś? miał nic, A. afker. Znaczy nie, ja go powaliłem na razie. A gdzie on jest? Przejedziemy go. Nie jedź tam, stary. Przejedziemy go. Zdradzisz się. Tu jest? Gdzie, czy nie? Niklaus? Nie widzę. Nie wiem. Zabity, dobra. A, Gdzie on jest? no już po Nie, nim. on był stary w lesie kabackim. O, to wy. Mam też trochę więcej zielonej amunicji. Nie, mam. Właśnie Ja- też bym potrzebował. Ja mogę tak z 40 odstąpić. Chciałbyś. Ja też rzucę 40, bo też mam trochę. O kurde, zmieniamy furę? No, możemy w sumie wziąć. Kurde, ale wy się bawicie jak na karuzeli, nie? No a To co się my mamy ramo robić? najpierw. No, dobra. Dziękuję. Pszt. Kurde, mówię, czemu nie jedziałaś się na miejscu? Ale paliwka mało. To ja zatankuję. Dobra. Jak daj mi tego Dzisiaj ammo. bawimy Dobra. się za moje. Nafolowany. Znaczy no nie było tak bardzo dużo, ale... Dobra. To co, jedziemy dalej, nie? Chodźcie, synki. Nie no, po co? To jest kurde dobra startens. Ale ja mam mało nabojów na przykład. No właśnie, Ja my mam jedziemy mało. jeszcze Coś na jest? Ale lotację jakich, jedziemy. do czego nie macie naboi? No ja bym chciał na przykład, co ja bym chciał? Jedziemy, no, coś chodźcie. bym chciał! Dawajcie tutaj. Dawajcie. Tu Coś są bym domki chciał. do No zbudowania. tutaj, no. No. Ale jedziemy. no, Dobra, po co, jak to jest Chcecie się dobrze, rozdzielić? Bo 26 my Lech- teraz w dwójkę pojedziemy. Kurde Lechu, to jest dobra ta, no. Po co Ale my tu będziemy potrzebujemy... jeździć? Dobra, właśnie. Atrakcji. No i dupa, no i dupa. Teraz będzie ty. Lech nawet w ogóle się nie interesuje, że ma mało HP. Nie mam czym ten... Masz... Czemu oni się nie leczą na max? Nie wiem, spytaj Lecha, on woli No bo ja nie mam żadnych tych Też nie. No energetyków. to kurde, my mamy, my wam byśmy dali. Ja no. mam Ale nie chcę przed ciebie tam już. 10 bandaży i 5 Ja chcę własne. Dobra, ja wam od razu Zaraz powiem, znowu się do domków wydarzy. to jest najgłupszy pomysł, jaki możesz zrobić, a większość ludzi jest przy skałkach po lewej teraz na 100%. Patrz, nielutowane. No, bo pozamykane. No i patrz teraz, wejdziemy i będzie tylko boom. No to plomba. kurde, palec na spuście. Co, lutowane było, czy nie? No ale, no nie wiem. Ciężko Wygląda stwierdzić. trochę jak Nie, kask trójka to nie lutowane. A, to nie. Dobra, No. jest SKS kolejny, jakby Tutaj ktoś chciał ammo amunicją. 7,62. Jak to jest PSA? To weź Mati na dole. O, tu tak fajnie. Plecak trójeczka, no i pięknie. Tutaj jak ktoś chce, to plecak trójeczka jest. Dobra, A ja to teraz ja bym patrzę wziął. od skałek, czy kogoś nie ma. Gdzie on jest ten plecak? O, dobra, biją Umiem się. tutaj. Dobra. Czekaj, strzelają się od skałek. Ale nie widzę dokładnie. Skałki w sensie od SE, od brzegu. I gdzie ten drop leci? Jak jest strefa? Bo my musimy uciekać. I oni, dobra, jak będziecie patrzeć, słuchajcie, bo my nie mamy daleko do strefy. Jak możecie przez okna patrzeć czy balkoniki, to się nie wychylajcie, ale spoglądajcie w kierunku tych Tutaj- skał od wody, bo oni tam strzały generalnie stamtąd szły i oni muszą do nas przyjść. Jak macie SKS-y albo kałachy, to tu jest 7,62 sporo. Ja mam. O, tłumik, to fajna rzecz. I kamizelka dwójka, nawet chyba macie wszyscy. Tak, Nexus z nami gra tak naprawdę, on na początku każdej rundy ten samolot pilotuje. Trzeba przyznać, że dokładnie. bardzo dobrze mu to idzie. Bardzo dobrze. mówicie. Bardzo dobry pilot, bardzo dobry. Oni się tam wyżynają właśnie, oni ktoś chyba motorówką przypłynęli i dlatego tam strzelają. To kto mi rzuci energetyka? Dobra, ja ci mogę rzucić. Mój armor już prawie nie żyje. Chodź do mnie. Czy to znaczy tutaj na dole, czy Weź tu kurde. Nie ma. Wciągaj tego energetyka u góry, co ci go rzuciłem. Gdzieś ty kurde Lech poszedł? Sprawdziłem, co to Tutaj pisze. po prawej. Przecież to nieważne. Dobra, 7 sekund. To co, od razu podbiegamy? Tak, jedziemy. Kurde, ale gdzie on tam strzela ten gość? O, jakie baki w teksturach mamy, ja Dobra. pierdzielę. Lecimy. Dobra, lecimy, tak lecimy, nie ma sensu, oni się tam... Autkiem? Nie, już teraz jest za późno. Szkoda. Dawać. Mm, Przed nami górka. NW. I Albo... widać gości na górce, nie? Na Wiecie co? 245, 345 całkiem wbiega teraz na górkę. Dobra, widzę.
Wiecie, teraz jest akcja 16 do Ty końca. I na plecy, my nie możemy mieć pleców, co się dzieje? Taki niski? To... Nie mogę teraz. Szybciej, żołnierzu. Padnij, powstań. Mamy nie ma w domu, powiedz. Ale ja nie mogę tak zjeść po prostu. No to nie Tam otwieraj. jest auto na 300 takie, nie wiem, 315 i ktoś będzie przy nim na 100. Dacia niebieska, ktoś tam się będzie kręcił przy skałach. Dobra, teraz tak. Oni muszą na nasze plecy wejść na 100%. No dawajcie To coś, lećmy dalej do następnej A od widzę, razu. widzę ich, kierunek To, E105. to dawajcie wszyscy do Mongola i ściśniemy ich. Kurde, to ja już za daleko pobiegłem. Biegną. Widzę. Kurde, nie umiem celować w nich. Oni są w strefie ciągle. Ja już Dostał idę. jeden. Dajcie coś postrzelać. Kurde, z tego SKS-a to trzeba... O, dobra, zginęli wszyscy. No i po co ja się wracałem? Dobra. 12. I nie wiem jak dalej. Czyli co, zostały A, z górki? dwa Z górki teamy coś? oprócz Ale- nas. Tak, ale... Nie jestem Typki, pewien. 315, o kuźwa dostałem. Strzelają. Na samej górze. Czekaj, bo biją z domku małego biją do nas, z domku przy lotnisku. Kurde. Tak. O Jezus, ale dostałem. Tego domku. Mi się wydaje, z tego domku biją po prawej. Tak, byli, w oknie był. Ale nie wiem dokładnie, który domek, bo jest jeszcze jeden tutaj. To chyba nie Jezus z tego. Maria, jaka zła pozycja, jak mnie tu widać z tej góry. Ale co ja mam zrobić innego? Pobiegnę bardziej na lewo. Dobra. Jeszcze z tej góry jakieś ziomki są, ale czy tam się ktoś na, czołga? na górze jest dwóch ziomków. Ale ten domek mnie bardziej Mongol, ty masz intryguje. energetyki? Nie, nie mam już nic. A ktoś ma? Nie. Ja mam. Skończcie z tym kam, bo dostaniecie bana, idę do ludzie, was. pospamujecie, jak ludzie chcą porozmawiać. Nie róbcie takich rzeczy. Co robimy? Podchodzimy pod górę? Strefa ten. Ja mogę zrzucić smokę i Dobra, możemy... interesuje Daję bardziej smoke. strefa. Go strefa, Dobra, go daję strefa. smokę. No to daj znać, gdzie jesteśmy właśnie. No to jeszcze nie wiedzą, strzelali do nas. I z prawej, Już tak. zginęli, to wiedzą. A Zostało 4 i 2 z jednego No, teamu, lecą jakieś teoretycznie. strzałki. To może kusza poszła, wiesz? No to generalnie jedni na górce są, drudzy są w tym domku po prawej i tyle. Jak z niego będą wychodzić, to musimy czaić. To pierw nas czeka to ja bitwa wam na że oni byli górce. w tym domku, to na co oni czekają? A nie, bo tam strefa jest. Ale oni równie dobrze za tym płotem mogą siedzieć. Kurde, cykam się tam podejść na samą górę. Dobra, ja na razie tu zostanę. Aha, bo strefa, to nie mogę zostać. Czołga się gościu, dawajcie, od tego domku. Na E jest teraz. Ale ty w strefie nie jesteś, przesuń się. A widzę. Dobra, A zostaw. się dawajcie, bydle. odpuść. Schowię Dobra. za zrzutem. Kurde, te domki. Kuźwa, i dalej by trzeba było. To jest jeden gość chyba. Dobra, ale nie Tak. możemy wszyscy na niego patrzeć. Lechu, ja go wezmę. Tylko ty byś Idę musiał... za kamień tutaj. No. Ej, Mati! 315, naprzeciw nas te chatki takie. Bijemy w plecy. Daszki. Kurde mnie porobi. Tutaj. Chyba mnie zabije. No to cię właśnie O ten... kurde bele. Czekaj Mati, ja się sam muszę... Ino. Kurw, to jest ten, co się tam wychyla. Tak. Spoko, dam radę. Dobra, Lechu, to ten jeden nas kurde zabił, taki Tak. wariat. Ten jeden, dobra, biegnie. Z prawej nas Mati obchodzą. A, ich tam jest 4! Ja pierdzielę. Kurde, jaki fartuch, no. Chłopcy, pomocy. On nie ma HP, ten 4 gościu. gości tu jest, na nas 2. Dobra. Oni są przy tych daszkach tam. LOL? Skąd? No, trzecie miejsce, bo kurde, jeden frajer został czwarte jeszcze, wow. Ale no po co kuźwa strzelacie w jednego typa, który się gdzieś daleko czołga? No? Ale nie ma, ty źle gadasz, bo myśmy nie strzelali Nie do strzelali, tego ja typa, biegłem, wszyscy. Tylko kwestia jest taka, żeśmy właśnie olali go i Lechu jak go olał, to dostał plecy od niego, no. Niestety. Ilu tam było? Ja nie wiem ilu miałem, kurde. Ja Czy trzech. jednego. Ile? Kto? Ja Ja trzech. jednego.
2. Mateuszku, masz 11. Dobra. Ileś miał, rozumiem, Lechu? Ja 3. O kurde, to 10 już. Aha. Mateusz na prowadzeniu. A ty Niklas 1? Ja 2. Ja dzisiaj pacyfistycznie. Dzisiaj Mateusz, no dobra, Niklas ten. A ja miałem 6 chyba. Dobra, dzięki. Czyli ja miałem 13. No i gitara. Dobra, słuchajcie, to ja proponuję coś takiego. Zagrajmy sobie ostatni składzik taki, fajny. No czy ostatni, zobaczymy. Gramy sobie składzik teraz, ja robię pyk, zapisuj. I po tym składzie ogłaszam od razu, żeby widzowie sobie już po tej grze odpalali grę. Ci, którzy chcą zagrać, ja będę customy składał i zagramy wtedy my, nasza czwórka na 4 widzów, to możecie się już na TeamSpeakach gdzieś tam... Będzie możecie, dobre. możecie już na TeamSpeakach się gdzieś tam lokalizować, już się zbierać. Powiedzcie znajomym. Mam nadzieję, że nie będzie stream snajpowania, bo nie będę z powodu tego specjalnie zrestartował streama, żeby opóźnienie robić. Jedno jest dobre, że jak padnę, to przynajmniej będzie, jak wszyscy padniemy, to będę mógł latać po mapie, nie? Tak było, Niklaus, chyba. Tak, że i możesz, ja. masz kamerę No. normalnie jak w komentowaniu. Nie, bo myślałem, że tylko jak jestem obserwerem, ale Nie, jak nie, chyba nie. Wszyscy... Dobra, Możesz no to normalnie. też będziemy kompetentni. Czyli moi drodzy, jak chcecie, to róbcie, oczywiście tak dla zabawy, bez żadnych nagród, dla satysfakcji. Zróbcie sobie teamy, już się dogadujcie powoli i po tym meczu gramy z wami, 4. Potem można by było na przykład wszyscy, wiesz, free for Wszyscy all. na wszystkich, Ja, a potem jakieś, zombie potem zombie zrobimy. jakieś, no. No i może być ciekawie. A, jeszcze jak ktoś nie wie, moi drodzy, jak ktoś jeszcze nie wie, to w grze oczywiście jest komunikacja głosowa teamowa, więc nie musicie na TeamSpeakach, jak wejdziecie z randomami. Także jak nie macie swojego teamu, to na pewno też się będziecie mogli porozumiewać mikrofonem. Dobra, Lechu, ty wybierasz tym razem, gdzie lecimy. O kurde, dobra. Wybierz, czekaj. tylko nie sosnówka. Tylko Już. wybierz dobrze. A, I nie możemy się sprzeczać, musimy zaakceptować. tutaj lecimy. No dobra, ale Mateusza nie ma, to chyba zmienimy plany. No Musimy dobra. poczekać aż przyjdzie, wiesz? Kapitan! To wasz kapitan. Dobra, Mateuszek już jest, zmieniaj plany. Gdzie, Lechu? Tutaj? Dobra, to jasna ja. Jasnaja po jaja. Dobra, 3, 2, 1, go. Ludzi wysypało? Raz, dwa, trzy, 4. No dużo generalnie. No Wiem, dużo. kudłaty. Jak się tam podłączyć? Spokojnie, jeszcze nie gramy. Jeszcze nie przegapiliście niczego. Dopiero po tej grze zrobimy customy. Dobra, no to nie wiem, tak patrzę tutaj wokół. Trochę teamów jest. Fajnie by było, jakbyśmy się po jednej stronie ulicy To ulokowali. na lewo, nie? No, No to dobra. Wszyscy lecą do- Ja tam przy restauracji gdzieś się. to ja na te takie 2 domy podobne takie. Dachy błękitne. No dobra. Szare. Patrzcie tylko, Jakiś gdzie obok koleś nas. koło- Dobra. O, właśnie Mati koleś jest na dole. Za tym domem. Ale słuchajcie, jak ktoś przyszedł dopiero teraz, to witamy. No i była jedna wygrana już dzisiaj, elegancka. Kurde, elegancka wygrana. A myśmy wygrali wtedy tak, żeśmy chyba wszyscy przeżyli, nie? Czy jakoś tak? Nie, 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 z dwóch. Mateuszem to dwóch chyba was żeśmy przeżyli, skończyli, no. dobra. Ale dużo killi wtedy było. Właśnie, teraz macie czas jeszcze, póki żyjemy. Po tej grze gramy te customy, jak mówiłem, 4, także macie czas, żeby się jeszcze dobrać w jakieś tam teamy. Kupcie PUBG'a na szybko, jak nie To się, macie. to się możecie zgadać. No już nie będziemy mówić gdzie i z jakim kodem, to już bo to nie, wiadomo. na Nvidia nie. Ile zajmuje na dysku PUBG? Parę giga, nie jakoś dużo bardzo. Wiesz co, nie, on łącznie chyba zajmuje 16 giga po Tak? zainstalowaniu. Aż tyle?
Myślałem, że jest 8? Mi się wydaje, że więcej niż 10 giga, tylko że ściąga się 5 giga. Aha, a potem tej się gry. rozpakowuje pewnie. No. No. Ale nie tam, że 50 czy 60 jak niektóre gry. Ja, no chłopy są No. te... Najwięcej zajmują te wszystkie kurde MMO duże. Wolfenstein, te Wolfenstein światy The New wielkie, Order tak? zajmował 65 giga chyba. O kurde. Bo tam jest on jest z takiej technologii mega tekstury robiony, że tak jakby wszystko jest jedną teksturą. Ale w ogóle Crysisy wszystkie chyba też Tak, miały... i GTA też bardzo dużo No. zawsze zajmowało. Pamiętam jak się działo. Pytaj się Lecha, ale on widzi Ale co? wszystko. Czy stream będzie? O, do kogo? Mati, pod mnie? twoim domem jest gościu na dole. Ja dzisiaj nie. Ja dzisiaj tylko ten i mnie nie ma później. Idzie odpoczywać. Ale z której strony? Wszedł do domu twojego. Po drugiej stronie tego domu jest tak jakby, ale już wszedł. Poszczeliłem go tam 2 razy. Uważajcie tam, uważaj lekko, tam jest gościu. Gdzie? W domu Tam, u Matiego. Co ty? Jest, Mateusza, idę. Już go nie ma, już go nie ma. A, no to ma... O, jeszcze coś? Ja go Co to zabieram. by... Co tu, gościu za mną leciał? No, on z dachu zeskoczył za tobą. LOL. Co ty, on nie miał nic chyba, jeżeli był na dachu. Nie wiem. Ja pierdzielę, ale się wystraszyłem. Nie, miał No to- broń. Ej, to uważajcie stary, bo tu mogą jeszcze ludzie gdzieś za jakimiś sofami być. No. I on klęczał, czyli jeszcze jest ktoś. Jeszcze ktoś tu klęczy. Dajcie perspektywę Lecha. Dobra, żeby wpisać perspektywę Lecha, musicie wykrzyknik Cam Lech wpisać. O nie, Nie, Dawid, muszę proszę cię. capslockiem napisać kamera, a nie jak... Z capslockiem trzeba, z capslockiem. Ale to Wszystko z trzeba, wielkich. ale to trzeba Wszystko z pisać wielkich. lewą ręką, stojąc na prawej nodze. Monitor trzeba wrócić. Pić wodę jeszcze ze szklanki. Ja i 5 posiłków dziennie. Pupuk waży 30 giga. Au! Poważnie? 30 Może giga przytył. po rozpakowaniu. No przytył po tych paczach. No, O, nawet Nexus już nie pisał. pilotuje samolotu. Ale to this is your captain? Hello, this is your captain? Tak. Powiem wam tak, nie ma szału. No nie urywa. Nic. Nic i lepiej, żeby już nie urwało, no. No. Ktoś ma lunetę? Nope. A, Motora. tyleś coś powiedział, to lunetę znalazłem, wiesz? Siła Tak? sprawcza. Czy Ej, weź powiedz Lech na przykład hełm Bakara mam. trójka. A to nie, bo to tak nie działa, to nie mogą być wymuszone, to muszą być takie, A. wiesz. No. Kurde bele. Dobra, a Niklas, a zobacza po tobie, powiedz hem trójka. Hełm trójka. A, nie ma. To szkoda. Ale my w zabobony chopie wierzymy. A to Idziemy co? do piekła. Banko, rzucisz mi? Co? Na lunetę. No ale z jakiej paki? A masz karę czy coś? Ale co, ty masz kara? No. No dobra, no to jest jedyny powód, dla którego tak. byś miał dostać. To jest tak na zasadzie, ej, wiecie co, wygrałem 1 milion w Totka, ej, daj mi. Daj mi, bo tyś wygrał. Ła, to lubię WSS. Wiem, że to jest dla większości słaba broń, ale... ja Na jakoś bliski tak dystans lubię. jest okej, jak się czyści domy. Kamlech. No i źle wpisujecie, no i źle wpisujecie, bo kurde... Coś teraz- robicie źle, bo nie działa. A Zaczęliście weźcie, system, a już po- nie zmienimy do końca gry. popiszcie na kamery. czacie na przykład hełm trójka, kamizelka trójka. Może jak tyle ludzi napisze, Ukośnik, spawn item. to o właśnie, to może kurde siła sprawcza, taka skumulowana, No. coś da. Nie, a teraz tak zupełnie Ej, serio. typ! Przede Gdzie? mną. 165, ale to wy nie będziecie wiedzieć, gdzie to jest. No, Tutaj obok mnie on jest. Mati, No to idę, gdzieś, czekaj, nie wiem Niklaus. czy on w twoją stronę nie pobiegł. Na blisko był dosłownie tak i tu skręcił w lewo. Jest za murkiem przede mną. No to go... Dobra, dawaj. Jedziemy go. No to jedziemy. Leciał po No głowie. i tyle. No i wyjaśniony, ostatni to był? Tak.
Dobra, Nie był to pi- profesjonalny gracz. Ewidentnie. Chciałbym przyznać, tak Nie, jak nie to, patrzałem, co co tutaj. zrobił, to raczej nie wyglądało to zbyt pro. Plecak dwójkę miał, jakby ktoś reflektował. Kurde się tak tutaj... Takie różne- Nie, ale nie, zupełnie serio, mówimy już to ostatni raz, słuchajcie, pożartowaliśmy sobie z tymi kamerami, nie wpisujcie nic takiego, bo po pierwsze to nie działa, a po drugie, no nie da się czytać czatu. Ja bym sobie chętnie tutaj podpowiadał na wasze pytania, ale no nie da się, jak wy tylko kam wpisujecie, to... Kiemek, No. kiemek. Ja bym chciał wiedzieć, co wami kieruje, wpisując tam coś. No to chyba od takiego znanego streamera, Ale nie wiem. kurde, się dowiedzieli. Come my lady, come my lady. Hack spawn bonkol. A, okej, dobra, to. Wektor z dużą ilością amunicji na daszku. Ja Jakby mam jak ktoś lubi sobie na blisko. Nie chcę. Ale co se Weronika 4222222 potimeoutuje? To se To potajma. za całe życie. Za wszystkie czasy. Ale jak jej się to podoba, chłopie. Jest aż takim uśmiechem chyba, wiesz? Mm. Jak kobieta, chłopie, na wyprzedaży. No tak jest, tak jest. Było. Kolega mi go dał. Było, no ja. A nie pamiętam. Ale to dawno. Znaczy kiedyś trochę nie Dobra, było, potem już było. słuchajcie. Nie, na pierwszy nie. Halo, streamery. No. Halo. No. To my. Sprawę. Co tam ma? Jak To jest bardzo strefa nie w lubi. ogóle, nie? No strefa jest taka... Aha. Autko mamy? Dobra, wypad, kurde, zapomnieliśmy o tym, że w tej grze jest coś takiego. Kurde, Lechu mówi, nie no, gazu nie widzę, to chyba nie muszę uciekać, nie? Dobra, ucieczka, Ja musi wiem, gdzie być tu jest sam- autko. Wiem, gdzie jest, Tu po się lewej respi, też. w garażu. A, graraż, ale to kurde. Garaż. Rarara. W garażu. Dobra, Bana- ale tu jest plecak trójkę. Ja biorę, patrzcie, wachę już mamy, jeszcze inne auto. Ja zaraz będę miał, jak jest, to będzie. Wachę mamy. Dobra. Tak, A jakby, się klucze. a jakby się napić tego paliwa, To byś szybciej biegał? mam, bo byś tak To kopie. jest ryzykowna teoria. Ja szukam po lewej stronie, czy jest. Kurde, nic. No myślę, że tutaj nie dziwię się, że nikt nas nie chciał drapnąć, skoro już wszyscy uciekli. Oj, gaslyś. Coś jest na rzeczy. Oj, gaz leci. A przyzwyczajenia. A1E1N1-owe. No... Także tego. Drzwi do domu się zamyka, przepraszam bardzo. Mati by się napił trochę 95, to by... Nie, no Nexus, takie głupoty, ale to już nie czytam. Zacząłem czytać, ale To już żałuję. Nexus nie grasz za karę. Nie, Nexus. A nie, bo on właśnie o to chodzi, bo on nie chce. Widzisz? A to nie, to grasz. Nie, to grasz za karę. Za bo karę. Grał w gry. Mamo, nie. Proszę, tylko nie w gry. Mamo, proszę, ja już chcę do szkoły. Już wolę do pracy. Co to są za liczby? To jest nasze tętno. Niklas ma 0,5 teraz. No to jestem bardzo spokojnym człowiekiem, mega Ale spokojnym. Mateusza nie wiem, co to jest 11, może to jest ilość, albo 1 już wypił, chłopie. Niklas jest po 0,5. A, czyli to jest wskazanie z alkomatu. Ja. Czyli ja Na mam pół. bieżąco. No to tak jeszcze normalnie. Mateusz coś chciał miną przekazać, ale nie. Oj, gryzie, bober. Dobra. No, to teraz możemy wrócić do tematu, jak bardzo mnie lubić. Bardzo cię lubię, jesteś super kolega. Nie było powiem ci. takiego tematu. Jakbym miał do wyboru mieć takich kolegów jak ty i wszystkich, no brałbym, hopy, zamieniłbym na szybkości. Że ty masz, Dawid, jeszcze czas lutować dom. No bo hopie, ja mam waha znowu. No to Dawide, jak mnie tak bardzo lubisz, to mam dla ciebie ląd. Że mam do ciebie 2 słowa. Od ojca No, prowadzącego.
kurde, no tak, może się udać, a może się też nie udać. Znaczy są dwa uda, no ale nie wiem, Szanse są, ale nie jest powiedziane. jak to mówił mój nauczyciel, marne szanse. Hmm? Tak, żeby było troszkę Ale poliglota dobra, taki. już tu widać. Tylko, Główka jest? że... Widzę główkę. Ej, ale wszystkie samochody, ja nie wiem. To jest tak jak te karty graficzne poznikały z rynku, tak i samochody tu dzisiaj. Teraz w tym meczu jest jedno auto na mapę. O! Niklaus, bo tyś się pytał, bo tyś nie zrozumiał jednej rzeczy. Środek przeciwbólowy, a... Ty lechu, ty się weź wylać, bo za dobrze. Środek, Dam radę. środek przeciwbólowy, a ten... Energetyk. Energetyk to jest to samo, tylko że energetyk jest mniejszym. Ja nie środkiem zwróciłem przeciwbólowym. uwagi. I chodzi o to, że sprint utrzymujesz tylko wtedy, kiedy za drugą linię Tak, to ja wyjdzie wiem, ci. to ja wiem. Tylko no 400 godzin w grze to było za mało, żeby zauważyć, że tabletki też dają staminę. Bo ja to bardzo rzadko tak naprawdę używam. Dobra, Hopie, bo ty wolisz bez. ja już wolę bez. Ale to już gadaliśmy kiedyś na ten temat. No, dobra, to już nie będziemy wracać. Kurde. To trzeba dalej lecieć. Udamy się nabiegamy dzisiaj, moi drodzy. 1080. Wrzucę se. Czy Lechu się zakochał w PUBG? No zobaczcie, jaki on jest zakochany. Ej, ale czekaj, Lechu, ty nie nosiłeś zawsze okularów, czy od jakiegoś czasu je masz? Nie nosiłem, no. Ale to są korekcyjne, czy tak zerówki, czy jakieś To ze są szkła, nie nie, wiem, to refleksyjne, z czy co? lunetą, wiesz, jak, A, no. ty Masz masz taki celownik scouter, namalowany. jak w Dragon Ballu. wiesz razy, jak mam teraz razy 8, to mam razy 16, nie? No dobra, takie są fajne. Mati, weź se zainwestuj w takie coś. To się nagadał. A co? Bo sorry, nie słuchałem. Halo, koledzy? Fajny, że się Mati synek. 1080 widzów w tym momencie jest. No, przypadek na kanale Nvidia? Wszystko jest ustalone odgórnie. Leszku, weź Już mnie jadę. ze sobą, tylko mnie nie przeje. Nie, Macie spokojnie. auto takie na 4 osoby? Tak, tylko Takie one Świetnie. koło ma. paliwka tak za dużo nie ma, ale... Ale ja mam. Tylko O. wejściówka do auta flaszka. Dobra, A. ale w terminie odroczonym. Może być. To weźcie mnie, synki. Mnie już nogi bolą. Co się nabiegał, to twoje. No. Kurde, chciałem, żebyś mi przyjechał. Nie, co Dobra, ty? jedziesz. Jedziesz. Paliwko dasz? A, już tankuję. O Dobra. kurde, trzeba przez most i to ten. O, Dobra. O Proszę. jest. A może To jest przepłyniemy? najgorsze, co może być. No, samochodem. To nie jest amfibia. Gdzie teraz lewo, prawo? Nie, w lewo. Ja może motorówka, halo. No jak będzie, ale to wzdłuż brzegu. No, na południe. To jedź na wprost Dobra, i sobie będziesz jechał w lewo wzdłuż tego plaży. dobra. O, tam zrzucik. Tam pewnie się nawalają w lewo, Jest skręcaj. motorówka po prawej, jest motorówka po A, prawej, po jest prawo. motorówka po prawej. Dobra. A, i samochód. O. Ale to ja myślę, że oni już pojechali. To... Nie, są na motorówce, są na motorówce. Dobra, Zawozimy. strzelamy do nich. Gdzie ja jestem? Halo! Nie! Co jest? Weźcie, Co? Ja zaraz Co? zginę, bo się zawiesiłem w powietrzu. Co? Halo! To- O kurde, dobra. Już zabici są? Zabici są czy nie? Płynie gościu chyba w pław. Albo nie, co to jest tam? Gościu chyba płynie 165. Wejdźcie do wody i zobaczcie. No są skrzynie, to pozabijani chyba. Może za motorową się. A, jest! Płyną w Płynie. pław, Dawajcie, dojeżdżamy ich szybko, wsiadać. Ale nie, tak nie przejedziesz. Oj, Lechu. Strzelają do ciebie. Ale nie możecie strzelać z tego? Ja pierdzielę. Nie, z Dobra. wody, znaczy tak, z tego możemy strzelać. To co robimy? Nie, jak my... Plecy, mamy plecy. No Woda, nie. Dobra, to za samochód. Kierujmy się w stronę samochodu. Chyba, że płyniemy w pław. Mamy czas? Ale O kurde, no tak dobra. średnio. Kurde, dwóch gości na brzegu. Lechu pod wodą. Ja sobie chodzę pod wodą. A gdzie oni są? A, widzę. Dobra. Podnieś się. Płyńmy Dobra, w będę- pław.
Nie, ja będę w nich strzelał, tego po A lewej ktoś biorę. mnie podniesie? Tego po lewej Dobra, biorę. ale ja cię podniosę, czekaj, już płynę. Chodzę, Nie mogę. chodzę pod... No, 3 gości stoi na brzegu, jak do kaczek walą. Dawaj, podnoś. Nie. Jaka masakra! Ja jestem nie... O Jezus. O nie. Mati, jak ja cię mam podnieść? Powiedz mi jak. Ale to chodź Ale na głębinę. ja pierdzielę. Wypłyń na Jak to głęb. wygląda? Ja Nie pierdzielę. Dobra, Nie. Lech, płyniemy. Ty, ja się... Nie, jest za późno na wszystko. Dobra, Mati, Ej, ja wstrzymuję oddech. płyną też. za nami. Ale nie można się bić w wodzie, nie? Nie, Ani nie nic, można, nie nie. można. Dobra. Uwaga, granat! Dobra, kurde! Nie zginie. Dobra. Czekaj, kto jeszcze? Lechu, czekaj, Lechu, Ja ja cię zginę. podniosę. Nie, Nie, to- Lechu, chodź szybko do mnie. No idę, ale... Nie ma szans. No debil, na motorówce jest. Dobra, można na motorówkę wsiąść. Dawać na motorówkę Dawaj. i ja ich Ale weź mnie wystrzelam. podnieś mnie! Ale oni są na motorówce! Ej, Jezus Maria, szybko! Mati! My jesteśmy O, rakami dostałem. takimi niebora... Uderzyłeś mnie. Jaka dziwna akcja. No najgłupsza. Co to Stary, było? patrz, dawaj na motorówkę i strzelaj do nich, stary! Ja Dawaj na motorówkę! utonąłem! A kto przeżył? Ja płynę. Nie! To ja idę na brzeg. Dawid, już przepraszam. Ej, a my jesteśmy jak kraby. Nic z tego nie będzie. Czekaj, dobrze będzie. Już jestem w połowie. Zlutowali. No nieźle. Jestem na brzegu, ludzie, strzelajcie do mnie. Frajerzy. A, wyszedł na brzeg. Patrz go. O kurde, szybko, on w patelnię mi strzeli. Nie widzi mnie. A. Biedaczek. No i co? No głupi głupek, no. No patrzcie, to jest sąd jakiś, co oni robią? Panowie, może się dogadamy. No! Jak czekali na ten. Dobra, Niklas, jak tam ci bary już urosły? Widzę ląd. Czuję, że wyjdę na brzeg i mnie ktoś zdejmie, ale warto było. Klaus, ty musisz być przed nimi, stary, bo ty musisz ich zabić na tej łódce. No jak oni wejdą w Ale łódkę, póki teraz możesz to to będę... pod wodę wal, od razu kurde się schowaj, póki masz full ten. Ale nie mam. A pod wodą się płynie w końcu szybciej, czy Nie, bo oni cię przejadą, jak będziesz przy powierzchni. Jak oni cię teraz widzą, patrz za siebie. Nie no, nie płyną. Już strefa idzie. Dobra, tam cię to poszczypie, dostaniesz szczypary. Zaraz customy, moi drodzy, gramy. Tak, przygotowujcie się już. Za chwileczkę postawimy serwerek, zrobimy 2 minutki przerwy, żebyście mogli wbijać. I customika sobie założymy i będziecie mogli z nami grać. Znaczy przeciwko nam tak naprawdę. Ale będzie... O nie, przyjedziecie? Po lewo, Co? po lewo, Gdzie? patrz. Po lewo i spróbuj strzelać do nich. O! Nie, stój. Ci. Ja chcę do wody. Ale nie. Dobra. Tego co stoi, dawaj tego co stoi. Dobra. Dobijaj. Już, po prawej tego. Dawaj, dobrze. Akcja. A! Dobrze, Ale dwóch wykończyłem. Jest, stary, te kile chciałeś być pod koniec. Ja. To ile miałeś A kili? dobiłeś tego drugiego? Tak, dobiłem 4. Czyli 9. Ładnie to zrobił. Lechu nie wiem ile miał, znowu 0. Mati coś? 1? 7? Jeden, A 1. jak one, round one. A jeden Ostrzyk da jeden. szok. Ale ładnie Niklaus tam, kurde. Pomsta była. Jakby to strefa nie była na tobie, to To byś by może mogło tak... być. No ale gdyby... A, Wiadomo, jakby gdyby coś tam, gdyby... Dobra, Lechu... Kurde, ja nie wiem. Lechu może musi do urologa iść. On co jedna gra idzie. Dobra, moi drodzy, robimy teraz tą akcję. Gramy z widzami. Gramy customa z widzami, to jest ten moment. I robimy teraz tak. Sound muted.
No i moi drodzy, to były takie gierki. Microphone activated. Microphone muted. Chciałem się upewnić, że mam wyłączony mikrofon. Z MKR-em, Lechem Bonkolem. Teraz będziemy grali customy, które też pewnie nagram, także dzięki za uwagę. Microphone activated. Microphone muted. Coś miałem jeszcze powiedzieć. Wpadajcie na streamy, G2A, Facebooka i inne. Tyle. Pst.